DJ Come down and see what's Samoa, watch him sway up back. When it's the party with Thomas Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Maluwa luwa maisiba, paataw pati may pisa polo. Tinulog pa nung ikina, ura para luwa may tawiba. Maluwa luwa maisiba, paataw pati may pisa polo. Tinulog pa nung ikina.
Ya, leo watu la maile tatu temile wati le nevanga la fiafi wa luas furu minute wote aile tu la eono ile tautua male au omnanga fa'awa pea radio Samoa se furu lima iva tolu amo ya malana tautua fa'awa pea mole tatu tinu ile neifo ia fiafi lona aso ferreile na no uto fa manatu mo oile mafai na masanere fa longolongo mai lauleitio ile temile nei o lo fa nga solo ia nga luenga fa le leio le tanto pou lo winga la fa pe onati ki mai lauleitio i lauta vale ia po tutono lo fale ia le mfai ona mo le tanto tu le na ono vai aso atole nei ia o lo fa le leio le tanto pou pe ona masan yai ai lo fai lava ona mo le tu lungo Facebook page mo le tanto YouTube channel ia se ye se taimi to longo tua ia la u koe fa fo ia le leio tanto o nanga lena ia ona fa pena fo ile ona toi se ki tanto i lauta vale ia po le tio le fale ia po fela se me tanga ia ia ona toi manino ile o le tanto tua ai o folofa ma fa talo fantu le tanto por clame le nei fo vanga la fiafi malo le se fu muia malo fo le ngalu e wina lo wale tu lango le tau mo tanto le nei yaso ile palasi yo le timu sawe balbalu lu ka mo e mai mal savili ya ua makua ima ngai ala male mafanga fanga o moenga o leisi tangata fo ilea elenga lua ilea so ya ua makua ima ngai malau marolonga au tatou la yesa ono sa ia le malulu le nei yaso ono le ngaluenga fai o le nei vai yaso kasel me so le mo ke ilo kilo aku ole long weekend fo le nei mo tatou asonga fua so malolo ia mau fo le na no ko fai o malolonga fa profesa awangi fai fi nanga lele angar ka ko fai le ia malolonga fa profesa fa eva fai singa ka fau ia ai awangi e kango se fi nanga lele angar ka le kimu ia marsavili mal malulungi ke wa e mai ia nga fa le kongo ile fi am ngwenga ole vai aso fo oila fa talo fa mo tanto tinu malor se fo moria malor ngadu le fo wa tu tauna le telo fe am ngwenga sanga pati le tanto tru ile nei fo i yaso malo nga lulu me se fo i ia o nga nei fana upi o nei ile nei yaso malo fo i lantu sanga famale mo molino le fana ule onga ia fa tano fatu mo to malo le se fo muia tanto musika mo le mana va ngwenga Oh,
fenga whakao elo ka wale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo ya kilani. Mukoi foi mai lava yo tara ile Tire World and Auto Limited. Lea ma waiso skoi nga meg ma pa ukavar. A ole me Pico City. Enga le luoli makala alwa ya so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta wale ma pa utau ngofia ya New Zealand antoa. Mo fo iseti mag wheels mo so se tu ainga ta wale ma le telo isi au onanga. Warren Fitness ile na ole se fulu tala pe ai fa ilo ye na e fa afonga le Radio Samoa i nei fa abitoa. Talia wins quotes Q cards maisi. Wala le Tire World and Auto Limited ile luafi tutasi tolu o mo pa uta wale. O le luafi tu fa tolu o mo le fale inisinia. O se tala fia mo le sautina. E se fulu cash prices ta lima se lauta la mai le Digicel. E te anga va aipe a lafo sau se le ni tolu se lauta la pe silia tu foi. Mai New Zealand ma Australia nga ile my cash a le Digicel i Samoa. E ma fai foi ona maualu a vanoa pe a lafo sau tapa blus futa la pe silia tu. Mai fale o loa supermarket ma pamu pe nisini. O le a fai se i le asfrei le aso valu o me. E ya inga o le reifa abitoa. Maru e tele leo sautina mai le Digicel. Hey! Talo va Samoa. Wa ule ne yo kaspiti alu. Awal suia ngila wa le kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Bevela a. Lewa tula mai le tatu temi le wanti le nei fuwanga le fiafi male tautua le Radio Samoa se fudu lima iva tolu. Amo. Afa tonu le tula eono. Ya, mali tanto por kalame musika mole mana vangalwengo le nei fiafi lo na so forile. Se mali tanto por kalame fantalo fane tanto woman tanto paanga ya on talme fa sono le tanto musika wala mo fod mana vangalwenga. Ya me sei oil na wa fiangai mauta faungal nei fiafi na wa mai au fi au vangalwengo le nei so. Sina leo tanofa ilungo le tanto YouTube channel ma norsi fumruia. Fantalo fatu ya fa fawina tanielu so sono fatu fa fawina. Ma no nga lu se am ngwengo neva yaso ya le fowa ye tanto le so freilo le tolungo fe am ngwenga ya mo ila to le nga du le so ata yao fantalo fatu so ya Michael to le mafuta mai isa mo talo fa alo fatu Mike to le mafuta mai samo amatau na isa mo Mike alo fatu mo fa tele fantasy mai banga masando le tanto por Colombe. Leo lua ya Luisa fui mono ayu malo si fu mono Luisa le ngata fo le fatalo fatu a Melia Mikaele fa tele fatasi mai le nei fo ya fiafi fatalo fatu le tanto por Kalame ya Cecilia tu inga mala sol ma ve merka ko vasenga le ngia ya lo fatu mo to fa tele fatasi mai ele tanto maftanga nei fo ya fiafi lona aso faraile ya amese fe am ngolwenga pe o masani tanto ele nei foi ya sole manu ruman palacio kimu ioi ora kai ner fa la kala kamar finga ur kurier finga fa mole ta stiva so fo baruia ora fo ka ko kemi manu du ngi mo mi ngai kinga Sei tuli atu le fa finelea sei tuli atu peyelekea sei tuli atu le fa finelea sei tuli atu peyelekea Seva ai le melea ua tupu mai le vale po fea
atu I fafo le tagata o sulu au au tamile o ala alo aele tai tai nao ilo a muli muli ane au io le no fotane suga se va ai le me alea ua tupu mai le vale po fea sai ai fia ilo a fea sai moe ai se I tuli atu le fa finelea se I tuli atu peiele che oh la lau uta avale la amai le no potage ulupo o fa mole mole ei ai sao pululole fa aseki aiota gutu manogi pei se povi pulu nei me ane sogiti alle pule nu suga se vai ai le me alea ua tupu mai le vale po fea sai ai fia ilo a fe se moe ai se I tuli atu le fa finelea se I tuli atu peiele che suga va oita nei la amore aluia ilo aiga tausila auto e aina ua vale apologa to e sue se sia uo lene ua mautinoa tosina isi tamaloloa suga se vai le me alea ua tupu mai le vale po fea sai ai fia ilo a fese moe ai se I tuli atu le fa finelea se I tuli atu peiele che E ale na o nai whaafifianga mo tātou le nei fwoi vanga o le fiafi. Ina wa luas fuma le tolu minuta le tona tāna o le tūla e fitu. Tāl fitu anō te se atu le muli atu mo oena ia tātou tala mai Samoa. Ia pi ona whaafunga i le tātou atinu i le tau le valu le tae ona le la ia le ngata fo le tūla e se furuma le lua i la wauli. Ia ai tālo le tūla e fitu. Ia ono tu se atu le moli atu mo ene tātou whaasilsilanga le na tātou tala na mai Samoa pe ona iai ia lau whaafunga anga i le nei fo ia songa fua ia aso lua, aso lulu, aso tofi lewa tātou iai tātou le aso frawaile ia mali taulunga ina o a tātou tala ia pe a tala i tula e fitu o le afiafi o le so le lai se bali tanto por kalama si tanto tino antu se tulango i le tanto reporti mai lungo la wala fu mana vo fe amnga wenga alle tanto tino mai se ai o le pisi le wa ye tanto i le nei fo ia fiafi ina wa mai fe amnga wenga sa fe ngai male tanto wo tino Ilungo le tanto motorways le fanga solo ile tanto por kalame le tanto si singa le nei fiafi ia o leo te tilo anto lo solo ngale le tanto fio ingo le nei fiafi a faisina a poloka le titi le tanto motorways pe ona ye le nei so forile ia masalo ai ona o le tulanga pe ona ye le tanto long weekend ia pe o tulanga na la piseni si vanga le tanto motorways so se vai ngala foi ia pe ona e anga e tu na poloka ia tulanga le na o le ye tanto wala aso malo lo tanto lu no winga ia e mautinoa e pisi fa solo ato le tanto motorways anga i mele va lele tasile na va na te poloka le kiki pe o mai amatu nei manukau off mai amatu manroa
ia le ngata fo i lea o le si vaenga le o te vai atu le mumu whaasaro ato le anga i le takanini ia mapampakura ma le whaitu le na o le off-ram anga i Mount Wellington le fo i whailo mai whaisi piso vaenga le na alu atu ena i siawa pāka ia le ngata fo i lea anga ia tulunga ti ai ma Penrose tulanga le na pio na whailo mai o lo opisi le tātu traffic le nei vaenga le a fiafi ia ma feo inga lava fo i le tātu te nuu o le tulanga le iei leva ai atu i o ni hanga pisi feo lolo ina o lai mingo le tātu o wala lai feo lolo ia le ise wha lave pe ona whailo mai le nei fo vanga la fiafi ia lo no winga o lai seki palengi lungo le kako o wala le ise tātu wha lave paula vale o le vanga wha manatu mo oe le sawan sawa wha tapula ina ia wale o iei tātu le wha ungo neva yaso ia whai le mulo sa le leila umatu o le long weekend le ise wha lave ona a fia i tātou no winga faila fu spau o fa ngaina le telefoni ia malau V8 foi le masani ne eta ngofia o ngake kango e avel ta vale a vai fa le o ta le tua i le long weekend ia ne yese fa la lave tupu mai mo ta le le saunga le mu ia ai woni tupu fa la lave ma afia to inisio ila to lungo le awala tanto report le na nevang la fiafi ia fa ilo mai le tanto por clame awana fo il fa ilo mo le tanto tino meo o lo yele tanto mana vangaruenga ya me se fo le tanto awala ile nei fo yaso Friday los for minuto na tano le tu la fitu
Ei ua leo o Usu e wo foa Me moli nai a povi maula Ua emo mai fa anoa Ola uma a tai mane Ua a vea foi se fai koloa Tangi e uangi ua lola ua pea ua me sami Ua pa ule fetu le la satu i le mai lua mai o matangi A o ai fo i le la ua tu i le au la sami ma e lani O la upele la uma amora Fo la ua tu i le taita fola Sia uluku e sini la lelei E se fo ia na tifi ma io na ponei Ai te fa ai ai na oe Ua lairo fa a bene Ele rosa a fai e a mosei Ala foi pesa le tantiana. Ia martanto fa fianga le nei foi anso Friday. No te fa natu langa le to tele tato pa anga le vala umele ni ia fiafi. Ele ola la u tasilima i vetolu amo. Ia i lau ta vale ia po lau le tio. O lo fanga solo fa le lei o le tato paule na le vai aso le nei. Ia salo le vai aso fo le am faina te fo ile te tu le na. A lo fai lava e fa fonga mai dunga le tato Facebook page mo le tato YouTube channel. Ia ile te tu le radio Samoa fulima i vetolu amo. Peter Stowers, the man, lungo le tanto YouTube channel. Sa sali tu lima malol se fumunuia. Cecilia Twinga Mala, Amelia Mikaele, Lulua Yali, Luisa Fuimono, ayu. Yo, vave, mai mako vasenga le ngia fia. Ai longa ngausu. Alo matelema o tau le nei foi ia fia fi. Ole
lana ngai fa fianga mo tātou le nei foi vanga le fiafi ya marka ko pesele ngai le auru popo ya pe one le tanta musika ole nei foi ya fiafi ya male tautua le radio Samoa se furulima iva tolu mo fa pela we fa fonga mai o ngaba aku maka onga ke ula urupo ole kalior kamanga o so ye au ka farupo fa ipo fe e ke ia ia ai lo linga ye ku ia le po si e fe sanga kasi wo mo fo fe manga ruengo le ngiva yaso fia si urupo waru ngiva yaso waru si urupo ele sela ngis no winga ku urupo se fe sanga kasi ile ngai weekend fitu minuto na tano le tu la fitu tan fitu tatu tala mai Samoa. I know you don't care. I know your perspective has changed. The times we spent together are not the same. It's like I'm dark in your perspective. Have you forgotten my love? Have you forgotten our promise? Is this my sin? That you ignore me? Say I love
E alana o ngai pese nga o le afiafi fo le kau faafile mua ngeilo mafaufau wangi mea nga eve vesi le ngeva yasu ya maisio le nei yasu faraile o alangi mea nga eilo nga eve vesi e kauawa inga le lava i malau o sa ya kamanga e kuku waku i au kafai e kau koe whaasawa i lalolo koko mauru alangan ngai mea o koko i oso lo runga ia e whaalonga kuroa ua makuale ngaka ngoso lunga ai koe vevela i molo koko ia pau ore mea ia uangi a vea mavaenga ngi ke ua oso ngeiso ngase ia o kakole ua ia le whai unga le vai yeso nono winga ia e taua lava le wha malo lo le leo lo mafaufau wha file mu lo mafaufau ia ma wha fifia lo mafaufau ele ia se kaunga wha fifia lo mafaufau anga o e lava ia se vanga nga iwa e whaalongononga kua e le maua se fofo o rau mawhau pe ngofonga oe ia nga e savalvari lole lau next door anu lole lau next door kiro kakarangoa ma faise lua ipu kofi ia e le umifeanga lua kakarangoa ma faise lua ipu kofi ia koe mauange moro fia ia nga koe aroa le kou fale ke mo ia e uke mo falo next door so ia ko ke mio pa eu mange foi le long weekend mo ku se pusa fa ka fa ile manukau ya lena tatu fa fianga lena le foi vanga la fiafin ya male tu al radio Samoa fully me tolu amo ya male tanto tu botar fitu tala mai Samoa Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whaatalo whelo tātu o tunu i le tauarunga o le ngā luenga usimaya lau whaafonga. O le whina ngalo le whaipule o whale ali li tasi. Le fio ngā toe lupe maui au tele pōmuli nuku o na semo. E tau ave seri ilo ia mai Australia o ia le o Peter Lithgow. Lana talo sanga ave le whaamsinonga o talo sanga pili le na whinaunga. E tango fia i e peo na whaatulanga le asoruru asau nei. Le asorua sfuruiva leo aperila e su e nai. O ia toi talo sanga i nei le whaamsinonga. Mo seisi ava no e toro po ai le su e nga. Ai sei toi sa iri seisi ana lo ia mai fafo. Peitai wa te ena le whaamsino mai New Zealand o whengai ma le mata uputou whaamsinonga. Le fionga ia Justice Harrison. Le talo sanga le sui fai pule, ua talia le whaamsinonga le isi ana talo sanga, e tau fia se tūlanga le tu mau po le stay, le malosi o le whaai unga o wha mauni ailo na morianga o le whai o whainga wha ala tua, i le wha moe wha atosina i se tangata palota lea ua solo iai, ma le no fua o le i tu malo. Whalia le whaamsino, sa tu ava noa le whaamsinonga le fai pule, mo le toru vai yaso ai tapena le loia mai Australia na ia Filifilia, ma mafu ai ona tolo mai le aso lua sfuru a perila, i le aso lua sfuru iwa le masina nei lava le sueina o lana talo sanga. E leo wha ilo ina le whaipule po le ale umio se taimi, e sa idi ai sana loia mai fafo. Ma ua whautua ina ai e sa idi se loia i Samoa, pe a whai o le a le ava no atu le loia i lo tātu mutanuu, na ia urua i fina wina le te le whaipule i morianga, a o sueina le tangi tau palota, e le whaamsinonga o whainga palota. O whaalia i minu te lona tolu o le whaamsinonga i tāpenanga o lea mata upu. O lo si le fia mamala malama le leile sui whaipule. I teimi te pulaa o lo aia ia le whaamsinonga o whainga palota. E te tau wai o na vala au se palota la ititi pe a avanoa le nofoa o le tofi whaipule o se itu malo. Ma e tau wai lona tau sisia. O teimi ua whaatulanga i le whaamsinonga. E tu ina atuai tāpena nga umalo ia o le isu eina lana tālo sanga. O le usita ia le vaenga wha upu whai o le SNDP. Le aia inga wha le tū la fono o le tutongi leo le sitala e tasi le afe tā la. Mo le tausanga na te nei 2.5. Ma ua solo ia aile le sitala mai le ofisa o le komisio whainga palota. Stasi leo pāti po vaenga wha upu whai ua te le tausanga. Talu na whaatuina ma sa avea ma pātina ngai ale malo ni paya inga ua mawai ala tātou pāle mene.
A o lumana i le palo te tele le tausanga i lua o lua tasi. Sa toi mōni mawina le sitala o lea vaenga wha au bufai. Ma tau vā ai nisi o na sui wha atutu i lea palo te tele. I le fua le vaenga wha au bufai o le wha atua i le atua Samoa o tasi. O se whainga na lango atua i maisi fo i pāti i wha au bufai. Ma tau vā o lātou sui le fua lava. A le wha atua i le atua Samoa o tasi. I se whinaunga e sui a le whainga malo. Na taunu ulava le whinaunga le sui o le pūlenga malo. Ma tūla i aile vaenga wha upufai o le wha atua i le atua Samoa o tasi. I lana urua i pūlenga malo. Sa ta i aile sui whai pule o loto whanga. O le urua i tama i tai foi o le atunu una avea i mapale bia. O le parti o le SNDP po le Samoa National Development Party. O lona urua i tai o le fionga li tama ainga. Le fionga i atua tupua tamasese efi. O ngā luenga le whaamsino ngā māwalunga Samoa e le nei masino a perila. O mōli mawina i soli tūla fono le umio whala au whaasaino le aisa. Whapea le maruana le whaasalai le whale pui pui. O nisi ua mōli ai. O ila tau fo iwa no sala Samoa ini oso whainga leo leo. E whātau sanga ua whale pui pui ei le tau le leo Filipo le lovaya mamangiangi. Ina ua wha mao nialo na wha auru whale lo tātu ua tunu i se wha mamoli na au mai Amerika Samoa. O le iwa sifuru iwa kalama o le aisa. O lea fuala au wha saina na maua o lo whao i te tonu o se apasosu pauta. Ma o se au wha inga mawa e lea ua maua o lea fuala au wha saina ua wha auru whale mai i Samoa. O le taule lea o Joseph Iosefo Alosio. Ua nofo sala mo le umi e se furu tolu masina. Ina ua wha mao nialo na umia o le tolu tesi ma le lua tolu kalama o le aisa. Na ia umia i fo ini mea whaitino e pei o se paipa e wha o ngā e ula i le aisa. Ma se straw po o se mea whaitino e mimiti ai le aisa. Na tā ofia leo le piki apu Toyota na aveina e lea taule e lea. Ma maua i sa i ringa ia vaenga ma le fuala au whaasaino le aisa. O le taule e lea o a lema semo se manu. E se fururua masina ua whale pui pui ai nei. Ina ua wha mauni e fo ilona i o ina o le morianga. O le umi o le aisa e tusa ma le o tesi ma le o iwa kalama. Umi o si kaleti maruana e lua sfuru. O lo lato mamafa e ono tesi ma le iwa lima kalama. Wha pelo na umi o la maruana e tolu. Malona umi o se paipa ma se mea whaitino o le straw. O Mikaele longovi i le misio. Po o koroseta longovi e lima masina ua nofu salai le whale pui pui. Ina ua wha maonia lona umi o le aisa. O ia wha salanga uma ua to e se ai le teimi. Sāna nofu tau fi ai i lātou. A o whaia su e ngā leo leo. O i lātou ua wha salai le whale pui pui. E se teimi na whaia i oso wha i ngā leo leo. Na mawai ma mōlia. E siria le to lima se lautanga ta ta alo le vaenga o li ima ta maa i tai. I le tā alonga si ua mea mamafa. Ma ia tunu e fitu se furu le rolangi wa amata taunu i Samoa. A o le i te talaina aloa ia i le aso to na i o le nei vai aso. Le ta miro sanga mo le ipo le atu lau po le Universal Cup. O se tau sinionga, wa tali malo ai Samoa mo le tein mua. E pe ona ave i ai le langolango malo si alo tātu malo. O wha iloa i le fono matusitala e sui le ta longa si ua mea mamafa. E ai nisi o au masii, o lo whengai ma whaafi tauli, i le tuai maua leo visa e awhi ai atunu e peo New Zealand ma Australia, a o le i whaau au mai i Samoa. E mafua i tū la fono tau whemalanga i ngā ai atunu. Ai ua whailoa i le pelestene o le ta longa si ua me mawha Samoa, o leo ua tapena le au si o le tātu atunu, mo lea ta mirusanga whaavao malo. O le atau sinio ai manisi o tangata ta alo le si ua mea mamafa. I la tau sa tau sinio, i ta alonga le olimpeka whapea ta alonga, a malo le tau pulenga. Ia, e manga kua, ia, leo koe o se angar ka ku wha moe. Ia, sa kua ku mame le kua, songi mai. Ia, pe ka, ia, o leo ka oko uma fofua. Ia, e le mama le ka poi ngā Samoa. Ia, ngā kulanga e sese. Sa lo le ngei wha moe wa lewa ngā wha po. Whai kau masina, whai kau sanga, o kau kapeka. Ia, e whawhkai le leo king oma meu. Oma hai awha kapeka. Ia, e le kua whai la le lango malo simol kako malo. Ia, le sa
o le langolango malo si le ua whakauku o le malo ma le kako naming sponsor IPFC ia ma kako whaipaanga kampangi ese ma o lo whapenga ua ma whai kauku o ngai whakoe mo ka kukuka ia upo le kuku o whai kapo ia e manguia ia o le a makadia kako whamoe moe ia ka loa kuia Samoa kapo ai mai le fo kakala kako o le ese charge o kako whamoe moe o fuli le entry sa ia mangaku o kele e vili mai pe fia le entry fee ia le ua vaku ia le fo lau koe vaku kako whasisilanga e free le ufati a fio mai kala mai au e ka ke ka po fakas ia pasida sida fo inisi o lim ka mai ka i o longa ka mfainga nei fa nga kama sa ua mai le peka ka longa lolang e semping le lolang i le peka la fa penga ka va ia le ka ku aku e bale ka ko au vai ka faya ia wase ai Samoa ia e ka ko mua ia fa marusia le ka ko au wa ka po inga le ko ia la ka faya ka ko au me ka malos e nga fa lo Le fionga tu au pepe Jerry Warwick o ia o le Palestine o le whalaptonga le tālonga si ua me mawha Samoa ma o le whaia onga fo i leo le au si alo tātu o tino. Manuia le whai unga o le vai aso, soifu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaunga ngana fitu aso le vai aso. O le naupaina whaafonga le tātou tinu ui le te whaasala la wino a tātou tala mai Samoa. Ia, saunia ma whangi nātua le tau whautanga vai a tipi atu ngā vai o le sui Radio Samoa o lo ngā lue ma tautua mai le tātou tinu a wālawa le tūwha ta si o tātou tala. Ia, ma mole whaafonga meisel si le fio le tātou tinu o melo tupu i lau whanua pe o ne iei tātou. Ia, i le nei fo ia fiafia lona a so wharaile. Tau lunga whana mo le newa yaso se ia le tau le valu le tau no sanga fuar verso a sau o le ama whauna te mo session no whapopongo o tātou tala mai Samoa. Lelei, au le whanga solini o le tātou proklame sa vainga le tātou tala o le tau ia whapena fo na reportia ma le ofisa wa ai tau iau kilani whanga solo ia iau fufuanga mese lewa fut whai ungo newa yaso ia matulanga pe o na ieli tala o le tau mo tātou ilia so. Aso wharaile se furu mare tolu tike rilo na marurule wa iei tātou ilia so lua se furu mare tasi lo na mawhanawhana. Palasi timunga mo tātou le tau na leila le ngata fo ilea sa vili pe o na afie le tala o le tau solo mai se vaenga o le wauli ia whapena fo na afie nisio vaenga o le nei fo vaenga o le afiafi. La pata ia pe tātou timunga o whaunga le neva yaso aso antai aolo na aso tona i le whapawina ile se furuma le 5 tigrilo na marulu lusu maritasi lo na mawhanwhana tu maupea ia o le avalo ia fo le palanso timunga mo tātou telo taimi ile whaiunga o le neva yaso whapena fo ile aso sa manulu mo tātou le aso sa furuma le 5 lusu maritasi lo na mawhanwhana ia o le avalo ia fo le taulo na timunga nisio vaenga ta lai titi lava sina taimi la whapena na mawe sina masele ia o la whapena o na taulu fo ina timunga nisio vaenga o le tātou atunu neipe o na awina mai ele tano le tau mo tātou. Atu nu o sa mo pe vapena sa nui sa whainga malanga mo le tātou tunu o sa mo tu mauno na mawhanwhana i luasu mo leiva tikeri luasu marwhano na maulalo. Langi le leini so taimi petai palasi timunga nisio vaenga ma le tofa tau tau le ngata whanul sa vili a afie le talo le tau mo tātou. Tu maula pata inga ia ile malolosi diso timunga nisio vaenga ia whapena fo ia ilantu whapena ona whangota inga ia pe whasaunia tu mo whainga whaiva ile so o sami le ngata whanul maulunga o ngalu o le a afie le ngata i whano le tātou tunu o Samoa ia o le tulangana pe onele tau Samoa pe whapena sauni sa whainga whaiva ia le ngata fo ilea o ilantu fo i whapena ona whaimalanga mo Samoa ile whaiunga le nei fo i vaiaso. Sema tātou porkalame se vainga ngati whalo le tātou tino au kilani whamawina se furu fitu minute tas furu li tai au sua mai le ngati whale au kilani mou mali atu le toru minute e te al se furu le poa na nei o ne hunga whamawina ile awha tono fitu le tāna leila sua le ngati whale mou atu se 5 minute tāna walu le fiafia na nei whapena fo le ngati whale o ne hanga lua se furu mali tasi minute tāna tu le tasi i le poa na poa po le waweao na pe mai ngati fale sua na lela ile lusu martolo minute te as furmali lua ile a wauli fanga solo mai amato i manu kau ne ile fa mawina ile se furu minute te ale tuna se furu tai sua ngati fale tanto no se furu ile po na nei ole amo mani to ngati fale ia mo au kilani
Whaatasi marangata I whale muri mai pintu le whaamawina a whale lima I le te asu marangata I whale maumani atu I le lusu mar whaamiru te tale ono le fiafi o le so. Ia, o le vainga ngā le ngate whano le tātua tinu markale no whainga whaiva langi le leile so se I paia solua o le vaiaso a sau. Reporti nā le talo le tau marangata I whale le ngata whanor kale no whainga whaiva reporti manufisa vai tau I au kilani whaanga solo iai ia o fufuanga o iei tātou I le long weekend. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua tawhia whalea lili fua. O le tālai whaapea na usu tupa I matunga, ia lau whawhautonga, whae ele ngawha. O le teine o fotu Samoa, ma le tama o lili o le langi. O le tama le whaapea le mau ma le tau fina usu ngawha I whalea lili. Ma o ia sa nofo I le nu o Santalo, ma whaua ilo na whale nofo ai. E iai o na tā ua o le whalea lili. Lea e mafuai o na maua le ngoa o lei tu malo o whalea lili. O le tamalea o lili o le langi, o na suli le li o tala o le vave manu manaia na usu ia valumantu o salsa tele. O na maua lea o le li lea o punawa. O le li lea o punawa na usu ia taupi lea fafine o tangaloa fune fe ai. O na whaele o le ngawha, o le li o manu Samoa tala o le vave, ma le teine o tauti a pango fie. O le tamale o manu Samoa tala o le vave, o ia lea na tango au iai mali e tō tuila epa, I lola vāma o na fili. Lea na whaapea I lo le tali o manu Samoa ia mali e tō tuila epa. Mali e tōa pa u maia lau malelenga. Pea tu sai malo fina ngalo. Tau lava o le tusi o lou au I o fili. Ai whaitalia au o na whai mea uma. Na malanga lo leo le li o manu Samoa tala o le vave. E tusa ma le fina ngalo o mali e toa tuila epa. Mana tua fo ila. O I fo ila na wha ma vai ai le tama. I lona tua fine na mafua ai. O na whaia na upu ia. I lona tua fine o tautia pango fie. O manu tā te tau mawai ai, o manu foi tā te wheiloa iai. O na u le whaangai e tia o mali e toa tuila e pā. I le whaalo alo, ma le tali atu a manu Samoa tala o le vave, o le ana whaapea ai. Se manu Samoa e, ua ta fia whalea li fua lava talu lo wanga le lei ma lo toa. Ina ua o ina tau mawai mali e toa ma manu Samoa. Le whapela na upu, manu Samoa, o le aono ia whalea lili ia a inga o mali etoa. O upu nei, e whamatalai le nganga mimita, male fia, I se mea ua tau nuu male manuia. Se ua ta fia whalea lili fua, pe a mai tau atu I loutou tau mawhai. Loutou tutu la au mai le fia, a o le nei ua tātou sa ngai, I luma o le nuu a leo tua le nuu. Ma lo le malanga manuia, ma lo le tawasa. Vi ia le ali. Radio Samoa, tasilima I watolu. Amo. Radio Samoa, tasilima I watolu. Amo.
O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Ma isi la fonga ili mai ai o le tausanga whale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai a te oi. E fsoswani fo ili Accounting 2000 Limited i a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i a te oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafituiva limatasi tasifa. Olua lua, Fafituiva limatasi tasifa. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Radio Samoa. Leo tula male tātou teimi luas furmale lua minute o tele tula fitu. Tātou whaafi fianga so fi filoia wana wafori mana wangaruenga. Oele na fianga i malau kuka. Oele na fianga i ma au tā whaonga po e vai vangole ni a fiafia poranga vasemi o i tātou malo leva. Safaiola uniti ia oela upele sili Failolena olo uneiga lofa Koto olela susulule masina Te popole le maine isualua Oh folida Oh la upenina Mana tua pea Oh esia umana mea Te onosai ma fatalipera Sauseraso etalilo alo palera Ever since a kid, I was dreaming of a vision of a woman that was living in the middle of my mind every minute of the night and the day. Never really thinking anybody in the world could ever give me what you give when you look at me a particular way. You the light when it's dark and the spark in my heart when I'm falling apart and I'm calling your name in the rain. And I'm praying that the love that I'm holding and hoping is never gonna fade when the pressure and the pain remain. Yeah, I'm thinking about losing you, feeling the blues if the wind of the world ever carried you far away. But I'm gripping the dream and believing the meaning of loving you deeper than words that I'm trying to say. Oh, 'cause you're more than a pearl, you're the whole of my world and the girl that I'm keeping inside of my chest. And I swear when the moment is coming, I'm running
Elena fafifianga mo tātou le nei foi vanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa le se me sili na tāua ia nei le unga ia korkako musika e whapenga ang whaingo fie ia u fufuanga ngai whai ia pi one iei le a fiafi o le aso whareile ia latou ia ma le tātou por kalame a whatono le tō lai fitu ia ma le tātou tautua pe one iei le nei vanga le fiafi whatalo whatu ne tātou woma ne tātou pa angai lungo le tātou Facebook page mo le tātou YouTube channel Vai e kanga ka whao sane moi e le wanga solo tātou musiko nei a fiafi ia ma le tātou por kalame ile nei fo i aso foi
Leo tula male tatu te mile wanti lua sumaltol minuto na ta leo le valu. Se atu mone tatu fa silanga fala waitele. Ya tal valu le tatu por kalame masani foi fata simaye na itina. Wale tatu por kalame pe ona yai le ne foi vanga la fiafio le tatalo mo oi. Ya pe ona masani le tatu tutua le radio Samos Fulima Iva Tolu Amo. Tatu fa silanga la leo tenu mai tau le vanga la fiafi. Awani ngalo saulo mingo le tusi o le songa. Patasi e male lolo mingo le vau filifili. E mawai whaadu penga o Samoa e sisifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o aranga upu le matafa yoia le matai. E le whainga o le whaala vlave pe o le whaapoiponga ma liu le o sio singo ainga fesila whainga o Paulo si i whaaloalo whalangingo le kale sia maltele o le ngangana o whaalalonga. Fitus furu tala le tau na lo ofisa na Radio Samoa i le tolu pātolu o no Hopewell Avenue Manukau. E mawai, mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua tasilima i vatolu, lua no lua tasilima i vatolu pe tanga iane i le shop Radio Samoa dau koutara and se te whaima i so oka o a tātou tusi na i le nei fo i a fiafi. Le se tātou whasilanga leo tenu mai e tau le nei a fiafi, i tu malo si umu. O le ae i whale uno le sauwha i ngā le tupu. Ma mapua ne ia i atu papa i lau futi ma papa ele. A wao le toa a inga i a wao. O le toa a inga fo i o a inga tupu umo Samoa. Ma tautele to e savalia fo i le awai loa na ulua i asa i papa o Samoa a toa. A e fua le leo e pei o le upu e whai le mota o le tui manua. A wae whainga tāla o whaasau Samoa o le au mamala. Mātou te whaatulo watu i au na tutofia le atua, whaatulo watu fo i pa ia o Samoa. Mai le tai sama samo le tuimanua, se ia pa ia le tai ula ulo na whanua. Mai li malaya tele se ia pa ia whirima pule tuu. O pa ia fo i o Samoa e le ngā whatauli maina, e se mātou whaamatalanga. Tulou na lava. Ai wapita o ngawha le nei wha silanga i tupu mai e. O polo ma ngawha e manuai le nei tu mano si umu. O loa lala ma pāpaa au i sini au se tālia. O le paia wasa aso mua ma ainga lua. Ma liu mai tu uu ma ainga saa tu uu. Le whale lua o tu la whale o fofonga le la taua. U ta ile ua ma le whale tolu. O se upu mai muli vai me o maoto to finga. O taunu nei sini New South Wales. Le tusi whaano alo mai le tatu i tūmano mai Samoa, o le tano whaano alo tuai, tupu mai e a maiso paolo mangafa, e manuele nei tūmano i si umu, o a lala ma papa au i sini au se tālia. O le awhia le tatu whurutanga i le aso sa, tolu o melu o luono, ili no fuanga e pio na ta uilu ilalo. Tu atusi Quakey Hills Community Centre, onos fulu maleono Kavanagh Street i Quakey Hills, i New South Wales lima fitu au se talia i le tau le wha i le afiafi. Mana o mio so o tau finangalo i le tusi na au mai sa mo si o tanto i tumano pele o si umu. Talo si le lofo le tua, te atu lo tau so i fua maso matomola i le naso a tau whaina. Mo nisi wha matalanga wha so tai le telefoni o iwa fitu varulua. Wha aftai se ni ali mwhai pule si umu sini au se talia le tātou wha silanga lina. O loo ia ese por kalame atina e ai anga waa tau tupe mo le Pasifika. O loo langalonga ina ainga Pasifika i Aotearoa. Whale leo to mai tau tupe ma whaatele ina wanoe au si ai le whaatawino whale po home ownership. O nisi ne o mta upu talano ina. Fuafuaino paketi, fuafuaingo te ngā tupe po o te wino tupe, malamalama i awana whaapitoa e whesonga swani ai ainga, ina ia au sia ma sauni uni, mo le whaatawino o se whale mua. O le whaamoemoenga ia lango i ai, o le Pasifika ina ia mawhai. Ona mautuwina a inga maisi au ngā tupulanga. Mo le lumana ia taunu le sini, man le whaamoemo ia whaatawina se whale. Whaamano si a inga ina ia le lantu to mai le whaonga ina ma le sefe ino tupe.
ma ia se furu valu tausanga nga ilunga i ono fo mauma City Seni New Zealand. O le nei por kalame o whina atu le lango le aise tutongi, lano le wha malunga, ale tamaitai po le silio le whionga ia tu puola rauni, le alai au loto. Tanto o waifa atasi le naso aso nei, sa lua sumaleiva o Aprila, aso no me, se furu maletolu o me, aso lua sumarfitu o me, whaia le te puke o Tara. Morisi whamtalanga whapso tailisi pe sa mino le whau, ile olu atasi, ono whavalu, Iva lima o, ia por Emiliane ia lisi, a pe sa mino e penina trust.org, toren set, te maua le le iei vaenga lena, ia pe a wha pe te fia awai le tātou por kalame lena, pe ona wha fonga mai e le tātou tino. On le Pacifica Open Day. Awane MC le wha mo le Pacifica Open Day o lo tapena, mo le asolulu sumaleiva o Aprila, mai le taun se fulu le taiawa nga ile lua i la woli. O le a whatanu wina i tui o le fulu, COVID ma le misela, mo tangata matutua ma whanau whapea so se tase iei ngase tumau. O le a iei au nanga le tinei mu, leo ngā ruenga la veai, ia po le Auckland Council ma le anonoai, o au nanga whaale soifua maloloina i le naso. Asiasiane le tātou whale ie, o le hato hone, St. George a mara fesili mo esta tō filau te vanga. E anu wailo suafa i le sei po le troa, e manu manoa i le pusa pisupo, ma vai le manga ia. E ke oi mai lo kui e ki whakure si kuwhe ko ai o rua markon pifa. E kamaralinga. Whailau tui le fulu po le COVID, po le misela le Pacifica Family Health Group. E anu wailo suafa i le sei po le troa, manu manoa i le ato whaataunga o taumawha. E maua le taumaftanga ma i le afors fulu i le tai au, se ia pa ile tula sumaritasi mo ilatou e makua i vaveaku. Le Pacifica Open Day tu atusi Manroa, Nepal, Ivas Furmarelima Browns Row i Manroa. Ia e whai e tatu tuinga le nai laso luas Furmariva. Leisa tātou whāsilisilanga le nei a whioanga sa punawa i whane alili. O le a le lepa ia whaawatiu a au loloa pa ia o Samoa. A mata mai le one le ufitia nai le matasaua. O le tui manua se ia pa ia le moto le tamaitai o nā whanua. Pe o te toe taina le urufao, pe o te toe sasaina fo i le whana e pei o le whaiva o poula. Awa o Samoa le i vivia. E le ngafa tauli maina se wha matalanga vai. Tunou, ai whaasino tonu le nei whaasilisilanga taua i alo matama whanaua le nei nu o sapunawa i whane alili. Whapea fo i wheo i o le tala le lei, o lo o wha tuna paulia i so se whata whaitaulanga i au kilani nei. Ao ni paolo fo i mani ngafa, sa sau sema e maruai ne nuu, o whale tua matausi o saawao, a meso le manu se le nuu. E ele manatu mawarunga o le watasi nei le wha afitinga. A leanga, i le tō whata tala ma manatu wha lia. O le tātou nuu mai le tātou whono taluai. O le awhataluina lava le tātou lotu wha manatu e pei ona fuafoina. I le aso tō na i asau nei aso lusu lima masine whalu o luono e le tūna se furu i le taiao. No whanga e whai ai, Presbyterian Church i Onehanga, PIPC, corner of Great Street ma Onehanga Mall, e wha manatu atu foi, ma le nganga ma wanano lava, e whai tai le tātou wha moe, a walava se tātou taringa sua, e le manatu mawalungo le a tātou a wai uma, i le aso pe a tusai, ma le fina ngalo alofo le tua, e tai marui atu i ailo o tau sei fua masoma tuola. Morisi whamtalanga whapso tai mare tātou telefoni le oro lua, lima lua tasi, valu iwa tolu valu. Whamalbole se ni le whaatisilanga tāua le sunga i le toi ina, ia i o se whantu pātea, o le whaatama o le tātou maaftanga. Le awhionga le tete i whono ia fui mono tui loma, pe tivia male lola wa whono se ni le tātou whaatisilanga le nā whaafetai.
Ainga sa vainaya fa silsila tu suli umor ainga sa vainaya. Pese fe amana ia le lua i sa tu ia tua nganga e malai sa vai. Mo suli umor le tanto ainga lo au mau so se tafo on te ronei. La afia le tanto maftanga ile aso tona inei lusum lima masine falu o luono. No fanga o Mount Albert Senior Hall. Tolu a Wairere Ave Mount Albert. Taimi alfa suma le tasi ile taimi palangi. Famal mole ole a lefa talia le tanto fono. I lo tuai mai. E lelelo awai mai tanto fortanga e te sila fiai. Ma ta upo lo talanoina fa moi le lofo le tua. O le a tanto filo ile na so tofaina faftai. O le laulau lo seinia le tanto fa sila silanga lena. Ile whanalo te le lava e le ava e te tauai. Tau sanga toi le mamano le ainga poto suli uma o tui sau tui a sau. Si o vaiata a Samuelu mo na tau ainga uma i totonu au kilani. O le a whaia se tato whelo inga momua whane ainga. I le aso sfuma le luo melu o luono i manu kau mo le talanoina. O le tato wha mo ia yuni luo o luono. I vaisala, whaamole wha so tai mai le numero le odua tasi whafitu, i vaiva tasi o. Ia pole tuatusi manisi mo nisi whamtalanga. Whaafitai tele sa inia le nei whaasala launga e fui mono Luisa Paraha se fuiva tuia sau. Ia Maxa Malama, ia ma whamuina lai loalo sa inia le tātou whaasilsilanga le na. Ia pei ona iei le nei vaenga ole a fiafi. Male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ia matatou porklame whanga solo o le nei fo iwanga le afiafi ia o le aso whareile. Se o koe sa ilia kupe ingi se kako whaasilsilanga pele ai ia ale ai lo no winga na paula na tātou whaasilsilanga lo tanu mai e tau. Ia wala wafoi ia nei nuu mana ia fiuanga meise ia nei alalwhanga o whatanuina a lato porklame ma wha moemoenga o le whaiunga o le nei fo'i vaiaso. Ia o ni ngalo ia te oe e inisi vanga te fia malamlamai. Ia whailawana e wala au mai le tātou leina. Ia lua no lua ta se lima i vatolu le tātou telefoni le nā. E ma whaione e wala au mai ai. Ia ma maua i le tātou au whingaruenga. Ia o na maua lea o vaenga pe ona e... mana ubia ia wana fo'i ia nei whaasilisilanga pe ona masani ai. Ola ni ngari atu ene e tātou whaasilsilanga, mala au mai le tātou laina le nā o le lua no lua tāsi lima iwa tolu, lua no lua tāsi lima iwa tolu. Se fulu minuto na tale o le tūla se valu, se fulu minuto na tale o le valu, tāl valu, o le tātou por kalami o le tatalo mo oe. Oh,
sia ai taunu ulo ufa moe moe Samoa yo te fo ia tu tafa atasi maoe Lofo bea iau te arua Aulo ufa tu lava oe Samoa Lo ua tunu ua te bimita bea ilo ingoa Walongo o tala tau taua oi ifa angatama O si manongi sasala itu mau ilo uanganga Si fonga mantango fiala foi pese le ngata ula. Male pese le na wasili lama Samoa. Ina watato no le tula valu le fo fantasi mai na itina wala fo le tato por kalama. On le tatalo mo oi pe o masande le tutua salome mitro moe. Tina ya tausanga se yuli politi wa toa. Ia fantasi ma pasta tu loto misi pasta le fo tenu mai. Awale tato por kalame o le tatalo mo e mele usimai al fa fonga. Sapapongo le tato por kalame ile ne fiafi. O
vanu mua mua pea olo lelei lelei mea uma lokuanganga fahamanu mafaha feta ole atua ole baba ate uma Te Samoa lau whaafofonga anga le nei fia fi wha malo le soifua maua ma le langi e mama. Whaata alofa whaapito atu i o tātou ta ma tina mātutua o loo tāpua i mai o loo te talo mai o loo whaafonga mai. Vi ia le atua i loo o tau soifua ai mai se le soifua au anua au auna i le te talo. Whaata alofa atu fo i atala sanga ma lana au te talo ma e o lātou whaafea ngai le nei taimi. Ia ao Salome mito moile nei. Ta iwa turoto le au mispati. Ma se whao pōponga o la tātou polo kalame. O le tatalo mo. O e tātou tatalo. Io vau aulo mātou ta mā. Ke riso lo mātou wali I whaola. E fia whaia e o mātou loto. Ma o mātou wanganga. E o mai. E o watu I lau fio ta mā. Mātou te mana o mia lau fio. Mātou te fia maua lau fio. Mātou te fia whaafofonga I lau si ufofonga I to tonu o au fionga le atuae. Mātou te fia maua le malosi I aso whai peata mā. Le aise isi mātou te o iai. O lau fio lo mātou fōma I siri. O lau fio o lo iai le poto I mea uma. O lau fio na e whaia le langi ma le lalo langi. Ta mā vi ia oe masanga vi ia oe. Whaafetai mo ke riso. Ma lo mātou sa o lo tonga I lunga o le sa taunu ta mā. Ua mawhai ai o na mātou o atu. Mātou te tatalo atu I lau fio. I le suafa o ke riso. Amene. O sa tātou wha malosi le nei tae au. O le a mā whaita wina le tātou tusi e a mata mai e tūloto ia. Ma whaisina tātou wha malosi pupu. Na aloa tu le tātou polo kalame. La mau mai tātou tus whaitau whenga inga tuai salamo tā rita salau tō sumraiva whai upumua mua se o leono. Leli I, wa e su e mai a tea, wa e sila fia lavau, o e lava wa e sila fia lo nofo I lalo ma lo tūla I lunga, wa e sila fia ma mau mai o mana tunatunga, wa e su e lo savali ma lo ta oto, wa e masani lava ma wala uma, a ole ai lava se upu I lo ngutu, wha uta, leli ie, wa e sila fia umalava, wa e su e mai o utua a toa ma uluma, wa e whae e mai foilo wa au I lunga I a te au, o le poto le sili o na whaingata I a te au, ua maua lunga o te le mawhaia. Wow, whai upu se so ai. O te alu ea I whea ai lo wanganga, o te sola I whea ai o luma. A whai o te alu wa e le langi o iai lava oe.
A fai o te fofola sa o moenga I se oli. Fa auta o iai lava oe. A fai e fai a mo au apa au le tae au. Ma o nofo le tulu inga o le sami. E ta I mai a te au I lea lava mea I lo a au. E ta ofi mai fo I a te au lo a au tau matau. A fai o te whaapea atu e ufi tia lava au le pō liuli. O na fai lea o le pō mamala malama. E si o mia ia. A wa o le pō liuli e le pō liuli lava lea ia te oe. E mala malama le pō pei o le au. E tusa lava ia te oe le pō liuli. Ma le mala malama. Wow. Amene. E iai aso le. E iai aso le soifuanga e le whaingofie. O le winga o la utala. E solonga le lei lava le ainga. Solonga ni mea o lo o iai. Whanau ainga. Ai ai pe o iai sa ufa ita inga o te e alai wa alai ona tātou woi le nei salamo. E iai taimi tātou te o ai e tātou wali I fō mai. Pe tau te o I tātou appointment I se bank. Pe tau te o I ni lo ia. Ia pe tau te o po o lava po o rea tātou appointment o tātou ngā luenga o su e ngā luenga. E iai taimi e tātou te o ai. Ai pe e iai e te le malie e le o tali le leia mai a oe a ea. Ta ilo ia te oe po wa e o iai a. Ai iai taimi tau te o iai. I le vai aso na. Le vai aso o le a umatu nei. Na iai la ufono no ualu iai. O la uapoini no ualu ai. No ualu fia no utatalo mo ufaa moe. O le atalia, o le atalia au fesili o te alu mau. Ai o walu atu I la uapoini. E se a, e pe alu atu. E fesili mai ia, latu la utali e pe ele fea ngai. Sa ule si fesili, o lona winga. O le ai se connect. O le ai se connect I male tangata whai ngā luenga le, whai le mātala noanga. Tau mawhai. E umae o whalonga tu. E pe ia e se sele mea lea o te iai whai mai. Sa tatau ona o walu I sesi I le isi mata ngā luenga. O whalonga tu. Pe ia o iai se whale tonu. O ule fia lava se itulo. O tulo I lunga mo ufai atu. Wha mole whawhetai. Wa lava I le ta tala noanga. Ai ape a se I whai lava sina utala I lo pule e se itu uatu iai. O walu loa a mai loa le saulo le pule ma o whafofonga mai lava. O mea nei tau te o uma iai. Ma olo ma le pule o le matanga luenga lea o le si pule. Wha matala noa le lei. Na malie a toa lo uloto I le matala noanga. Na tali o fesiri na o loa le mea e te tau na whai. A o la ufautua na whai iai. Wha ao ngā lala u. Wha ao ngā le feedback lea e avatu. E avatu. E fesoaso ani le tali mainga. O tātou o tangata o le Pasifika. Iai taimi E iai taimi e iai le whawhita uli le nā. Ai a whai lava e te le o malie. Manatua, la iai isi tangata e mawhai ona e alu iai. Yo no sau fia lea wa fia. Wa utangi, wa umana utangi. Yo wa umana whai male mata talo male pule. O whaalonga tu, wa mamā o tino. O te sau, o te sau o te alu le whale. Wa o fia. Manatua na whaatula utala no utatalo. O walua lea whai tau le tusi I le fiafi lea. Ai sau o le anganga leo le atua. O te alu de salamo e tau e se lau toru si fuluiva. O le nei salamo fai mai. O le sila fanga a Yehova. E sila fia Yehova mea uma o le atatou faia. I le aso ma le aso. Ai lava le fili e tau mawhai lava. E wha ala vea I tatou. Ina iai le mea lea o le ita. Ina iai le mea lea e wha apea I tatou. E se ale whainga mai o tala ia. E mauti noa le leile mena e aluai. Ma e iloa se awala e fai. Pi o siata fisosoani le nā. O fai tau atu, fai mai tā vita. Lea e mana ia le ia, si tatou leina. Fai mai tā vita. O fea, o te alu I fea ai lo wanganga. O te sola I fea ai o luma. A fai o te alu I le langi o iai lava oe. A fai e fofola lo moenga I se oli. Fa auta o lo o iai lava oe. A fai e fai mo au apa au le tae au. Ma o nofo I tulu inga le sami. E te tai mai a te au I lea lava mea I lo au. E tā ofi mai
ia te au lo au tau matau fai mai a fai o te whaapea atu e uwhitia lava au le pōuri uli ona fai lea o le fai mai tā vita ona fai lea e le atua o le pō ma mala malama e si o mia ai ia a wā o le pōuri uli le pōuri uli lava lea ia te oe e mala malama le pō e mala malama le pō pei o le au e tusa lava ia i le atua lea le pōuri uri ma le mala malama manatua le winga o la utala o le wha ama losi pa ai la utala no whai atu no wha alongo atu wa pei wa wha le tonu ai no utu i runga no uloa e iai le si au wala e mawai le fisosoani a tātou oi mea wha apea manatua la tātou te talo na whai tātou muli ai pea ma tātou wha moe la iai si tangata e mawhai ona fisosoani mai am ia i tātou o le winga le na ua tātou o le atua sila o le atua e le poto o le atua e maua lunga te lela na tō whā o loo wha atali tātou te whetangi si atu tātou tolo atu ma tātou avatu uma o tātou mana onga e tātou te mana o ai ia wha malo e le whaingo fie o le tu loto e aso manatu e se pasi manatu e te amai ale wha atai tolu fita si lima iwa tolu ole fai upu le sfulma le tolu. Come on. Wasa ya se oe o mana tuna tunga. Mai la eu fiufi ya se o manava lo tina. Ia fai mai wasila, fai mai a tavita. Na sila fia le sua au le fai o ia manava lo tina. Fai mai na eu fiufi ya se o manava lo tina. O te vi ya se oe awana fai a ea lai ona matautia. Ma ofo sile ai fai mai o mea na e fai o mea mamana ia. O te tuai loa ia nei mea ia. Come on. O tato iai tulo. I manawa o tato tina. Tato te le loa. E wa sila fia le tua. Ia o le au na salo me leo le a. Tai fontalo. Ia. Wa le fai mai la na fionga. Wa na eu fiu fia sa manawa lo tina. O te vi ia. O wa na fai a ue alai. Ona matautia maofo te le. Fai mai o mea na e fai o mea mamana ia o loa. Ia le tua. O te le ilo e fo ia o te saununga i ai whaftai. Na sila fia ia tātou e le tua. A tātou te le i whana na mai le laulangi. Vi ia le tua. Ia whai mai la i whai pumomua. Leli i wa su e mai a tia. Wa sila fia lava. Wa lava wa sila fia lo no fo ila lo. Malo tu la ilu. O la le fai. Sila fia le tua lo tu la. Sila fia le tua lo no fo ila lo. Sila fia le tua. O le te alu lo ope ma. E te ala tu. Wa mua le nganga le tua. Wa e fa longo atu la. Le pule na lu tala. A fa le tonu lo la. La yaile mafana fana. Amen. La yaile mafana fana. La yaile nganga le tua. Sa ili se si awala. Ia, se fa mai ata so sa ili lo na malo mala na me so. Mai ona fa popo ina ile o ia me uma ya te tato. Ia vi ia le tu. Amen. Tolu fetu te sili mai va tolu ia ai lava e fia fa fonga mai ia o le tatalo mo o ele le ta o la tato por kalame ia o le ele I sauce ta vala au ai mita I laina le amata pe ia o la tosi la fia. E ia I lava tatalo I tatau on tatalo. Ia mamita ia tātou laina. Ia. Aleluia. Ia talo mo I la tō o loo. Whai o la tō taunga I tōno whalemai. Ia le atua. Aleluia. Ile tātusin tā whaitau nei. Ia. Whai mai. Ua su I lau savali ma lo ta oso. Mai wa masani lava ma wala uma. A ole ai lava se upu I lo ngutu. Fauta leli I wa sila fia umalava. Aleluia. Ia. Praise the Lord. Ia. Umai awane uma fa talo fa tu vala awele laina sa no mai. Awane ngalo lo. Talo fa lava. Lome apia foi tu loto. Ia. Malo lava fa malo sita toma. Onina. Ia onina le. Ia malo ia. Fa tai foi mole fa malo nei tu la le fia le fionga le tu. Ia mai se le tala mana ia pion pa longo ia I pa tu manatu. Ia le tu mo tal sanga molia na foi vai a Samoa au me se wa inga. Ia mai se e kali. Ia
whaaftai tili lawa mo tāru tanga ai o mana o ngā māsani lawa tui nātu ia e kalesia ia e li whangaluina lawa siu te mātua ina ia whaamālua e ui lawa ina ua matua lon soifua ia e tui nātu luma tātou whonu tālu whaamui mole lawa tanga e lofangia le atua le tino le loto ma fau e sili le nganga e au nai pe ia so toilo soifua ia e mai sile whanau i ua le nganga le ala lofa si o latu te mā sia u e ka le si ato mana vai a ina te tasi nai te mamti nā mātua te i o nai alo ma whanau latu fo i o lo whata o tolie ma i o le tino i tonu mauta malawa ia e mai se i latu o whata o tolie i tonu mauta ngase Falo nai tangata mātua, e mai te poi whare mai o nai whanau, whamoni lava. Tui nā tūru tātou whonu tālu. Me se nai o wāinga uma lava, ia o au tinām, sia o whanau. Sei tua lua manai a lātou whanau. E mai se mantua te whoi le au malili, ma le ainga walewa le o tue whanau atu. E mantua e tātou mātanga tālu. Ia pātai whoi o whanau atu ia sanga o nawa. Ia malo le tatalo. Ia, o mana o ngā nai tui nātu ia te olu o teita ia tātou mafutanga tālo le apa matalo alo paftai te le talia mai o le wala au. Ia le atua, malo, whai mai le fionga le atua na mawhai tauina. Whai mai, a whai mo a pa au le tae au ma o nofo le tūru inga o le sami. Whai mai e tai mai a te au lia lava mea ilu a au. E tā ofi mai fu i a te au. Ya te ulu au tau matau. O le atua i sila, o le atua i whaafofonga. O le atua i wala au, o le atua i tai. Ia wa au lo mātou ta mā, wa mātou o atu i o luma i le nei taimi, ma le tina i ato nina. Vi ia la ua fio i le nei tina, ma lona nau, ina ia maua talo sanga mo si ona a inga le atua. Le mafutanga ma la lata ma la ua fio, whaafetai e iloa e ia la ua fio le atua. E iloa e ia o winga, e iloa e ia o tali, wa e tali le tele o ana tatalo. O mea la lea ia lai o na nau pea lava pea. E alu atu whamanuia i si ona a inga uma. Si ana whanau le, si ana whanau, e New Zealand nei, ai mai se e o sala la wai i atunu uma mao le atua Samoa Hawaii, i a maisi atunu ta mamatu te si i atu, e te si la fia, po i se si o fia maua, wha malo longa, po i se si o, i a ini whainga tā o lato wha awhea ngai le atuai, i a po a lava, ni mea o luti ai le olanga nei ta mamatu te tatalo, i a e asi si atu, i a e pa i atu le atua, wha malosi, wha atu la i a i lato, a vatu i a i e wha malosi, ma wha mawhana whana, a vea tāpua inga o lo wha atasi atu i ai, e whai ma wha malosi mo i lato, tatalo molana e ka le si a pele, e uma vaenga, uma le sunga i le ali i whai au, malona whale tua, le au a inga, i a e mai se tai uma, e whai o lato tofi le atua e, o so se vaenga o le e ka le sia, si i atu le atua e, ia e pa i atu, ia mawale malosi, ia mawale tofa, ia mawale nau le atua, ia Itali, o Itali ia lato te talo, ia sanga wha fia ina o lato loto, e au na mo la wa fio le atua e, wha fitai mo a fionga, lo faitau ina, ia e mai se foi, a lato te talo o lo si i atu, le ngata mo i lato, a o isi foi, i le lalolangi ma New Zealand nei, te talo le atua e, le tamaya wha maalua, vi ia la wa fio le nei tama, ma tau te ilua le atua, o lo tautua lava ia, i taimi o lona tangata ua matua, a o lo tautua o ia tama, ia tu e maua sisi malo si fou, sisi vai tau fou, mo ia i le nei soi fuanga le atuae, le vai tau a fai mai, e le wha apea a mato o i tau sanga ia le atuae, o na ngata lea le ai, o taimi nei e mato te ngaru lue atili ai, i mea o lo o mato malo lo si ai tama, e fai mea ele, o lo e fina ngalo i ai pa i atu, pa i ane i lona tino, mai le tumutumu o lona ao se i o na matiuti o vai,
le atua pa ia tu se malo si fou ia i loa ma ia whaalongoina e ia le atua e o no e tali a o tautua a o tatalo isi a o tatalo fo ia whamanuia si ana whanau le atua e ia i pea le mafutanga mawhana ma ia le atua e ia pa ia tu pa ia ne ia i latou ia na whanau whai ngā luenga e ono a o onga whanau iti le atua e ia i longa fo ia na whanau o whamalua i te tono le kalesia ua leva ona tautua ua leva ona iaile ile ngā luenga ta maa whaamanuia ia i latou le atua e alofa i tangata mātutua ma lava i le wala au mai e tonina ta maa pa iatu, pa iane, pa ifo, a ao le atua, i o lātou tino, loto, ma mawhau le atua, ia le malosi le atua, ia le loto tele, ia le loto tu mau, e sila le atua, pe ona mātou whafofonga, i le neia fiafi le atua ai, lo feta lai mai, o lausi la whanga le atua, e ati whaafetai, au mai le anganga na ia tā vita mātou te tiu waita mātou te le fefe tau tala, i upu o mea o lo e whaia, mo i mātou i le aso ma le aso. Asia si atu ta mai a le au ma lili ma le ainga, wa lewa e le toi whaalongo fo i ai le atua, pa i atu, pa i ane, pa i ifo, wha malolo, wha tu la i le atua. Ia wanga luenga i whianga i ai le aso ma le aso, ta maa o la mātou wala au lea wha manuia tō nina, ia sanga tupu pea le tatalo, ia ola pea le tatalo le atua. Ave atu i ai mau mai au fionga, ia e mai se fo ilo wha ailoa, ia ilo wanganga pa ia, o la mātou tatalo lea ia la atu, ia ke riso lo mātou wali. Amene ma amene. Taitele la wa molitadia mai le wala au atu, ia le atua i mea malava sanga patu pele, le malo si le tino, le noto le mapau, si le anganga mo o rua o lo taitaina tato mafutanga, tene tu la le afiafi, man vieto e taimi o le ngā luenga o te alo patu mo sanga pa molmole, ia pa pia mo i kau o lo tu mai le foi. Tai lava. Ia pa pia o rua o lo tu. Malo, pa tai lava nina. Ia, soi fua ia. Pa soi fua. Piki apura i o lo te talo le tātai, le sisio ia. Le ai. Aleluia. Fa uma lo te talo na la fai. Ia, koe alu le melisa. Ta oto ia. Ta oto. Ia olo. Fa atali ta oto nga boa bola ala. Aleluia. Ava tu le nganga pa ia ti o ia le atua. Mene. Aleluia, sana. Ia sua whamalmalo Yesu ke riso e siti a suaila na whanau o sauni ta o tonga e le ngasa fo i lea o mai o lo o mawai o la tino o le suka o le kanesa, aleluia, o mai o punga iwi, ia, aleluia, o vai o le tino, ia tu ina tuai nei tu la tama o e fetalai, mala au mai a tea, ona o tali atu lea ma o faali atu o me tele ma le whaita, o mea tātou tele i loa au me o saunia le atua mo lana whanau e alo whati a te ia. Sua whamanu malo Yesu Keriso mātou te tu ina atu ai lau whanau o sauni uni o lātou tau tonga. Ta mā ia whaafai ngofie me o mai ale le mana. E ale le mana lau upu na e whetalai. I o tō mai a tea o tō umalawa e ti ngā ila mafti a venga. O e malolo ai o so i o so mo ila o amo i o so fa o ia tsa ulang malu tu maulalo ma wale o so malolo mo so nganga ile suafa malo Yesu Kristo amen amen malo tu loto sa no mai le wa ile laina talofa malo so i foi aki o no kinga ia tatou tau fa malo fetala ia na vilia tu fa fetaile o lengo vilia ku be aso le fa mol se kalo sanga ma se uso sa ka o kol fale mai ia leo ke mai ai lava oi fo ia le vai ma oi fo ile sau noa o simalu vi ia le atua o tu ainga wala au na e whaanga e tia ai le fia tatalo ma whaanga e tia ai fo ile o wala au mai a lofa tele isi o uso ave loa le anga le o le atua ta ma whaafetai wa e tali whaaliali whaafetai e te tali whaaliali whaafetai e te whaafia loto whaafetai e te whaamanatu i asi malu e te tali i ana tatalo le atua e pa i atu pa i ane i atili maua le fia ma le mafutanga fia le atua e atili ai fo i ona maloti le tino whaamnuia
tuli manu umo si ona ainga mai le matua se i o lava i whānau witi le atua, e o lo whai ngā luenga, e o lo whaatasi atu ia onga, e o lo iai uma o a uma i tu o lo iai le ainga o si malu tamā, a si atu pa i ane ia te ila atou malu pui puia, le atua e whaafetai ia ua fionga, whaafetai le talitonu ma le whaatua e te tali le atua e, o la mātou wala au lea ala ia ke riso lo mātou alii. Amene malo si malu. Sai lava ya urua. O ia ku fo ya inga manguia la piapi. Sai lava. Fa se fua. Si malu. Ia. Wow. Ia le asisi tatalo. Tolu fitu ta silima iva tolu. Tolu fitu ta silima iva tolu vala au mai. Ia po ia fo isesi o tou loa tatauna. Vala mai ia tau mai. Ia talo mo ainga fo mo el popole matua le lava le tupe fa sa wai lava sa mai ti o me ai me fa pena ia o fa malo si mai Paulo mo e ma ne afiafi Paulo ele tusia Paulo Filipe fa fa u peono fa mai awane i popole o tau I se mea tasi, a ia whaelo atu o tau manau. I mea umalava I le atua I le tatalo, le whaatonga atua ma le whaafitai. So nanga o tau o le atua mafuta mai a te I tātou. O a mea umatātou te popole ai, wana o le atua lava e le tali o tātou manaonga. Lo mātou tamai o le langi. Ia mawhanene ina lo suafa. So ina atu lau whanau o lo maua le popole, o na ua le lava le finance, au e whetalai. Ia mātou sa ili atu I lo malo malau a mea tonu, o na whao popo mai ai leo ia mea uma ia te I mātou, o oe o le atua milionea e te tali mana onga o lau whanau tama, o e whetalai foi. O manatu, o e manatu ai ai mātou, o manatu le manuia ai leo le malaia, ia tama I ai fo inisi a lo fatu I lau whanau, wha I loa ia te I lātou, e le pu lo au tama, ia fo iatu ia te I lātou mea whia mnao mea, o le tupe, o ni mea ai, e ai fo I tangata ia lo lofa I whapenao, na tu iatu lo fale ia, o le mea lewa, wa lofa mai ai, aleluia, wa oema, wa whetalai lava le tu, o se le lofa I le iloa, I le tu, wa o le atu o le lofa lava ia, I le suafa Yesu, amen, amen, whawhetai tu lo, tolu fitu, tasilima I vatolu, tolu fitu, tasilima I vatolu, o le au tatalo mo le tina ia ai poi ai poi o lo faatali o pei fui na le o amai le tu ai ngali poti fo le na le vevesi ai le mafau ma fa no ai a tatou tatalo ma le tatou talito o le lipoti le atua ese le tu sa ma le lipoti le fo mai ai tatou te faatu tu ina fo mai yo va au lo matou tama matou te si atu le tina ia ai poi ia manisi lava tama o iai le vaenga le o lo pe o lo tau fale tonu a maile o a mai tala pe o falo o atu pe o le lava tonga fitinga ai matou te tatalo le atu ai fai mai ta vita o te vivi I atu ia te oe awana fai a ue ala ai ona matautia ma ofo tele ai o mea na e fai o mea mamana ia o le tangata lea o ai poi le fa e ma mea mamana ia o matua I roa ia unei mea e le I lilo lo tino ia te oe ta mafa fitai o le te fetalai ele o lilo si ona tino o a uma fainga tama lave o lo iai le atua matou te tatalo pa iatu pa iane pa ifo le atua tu maulo na fa atua tatalo mo fo mai iai fo ilo latou fa atua fa pale le atua matou e taua ia I matou le tofinga ina ia va ia I matou te tatalo le atua for a breakthrough mo le tina ia ai po le atua a fai wa ilona ainga le atua ia le fia ina lona loto le atua ile va ai atu ile ainga o le o ia ile ola o lo ola pe lava ai matou te asi atu ai ma matou loto ma matou wanganga le ne ia fia le atua ia e lo fangia ia e fai se mea fou se loto fou mo ia le atua ma wo fionga o matou fai tauina le atua ia fai le masulu yo vai ia mafa mala malama yo na ala I tai fai ngata ile suafa o ke riso o matou ole atu ai amene ko loto tolu fitu tasilima I vatolu wala au mai pe a fai o iai se manao ale atu loto mo seisi ma tatalo
Te talo mo au talavou, aleluia. Wa tele le saito o to ititi le au whainga luenga o te amai ala le tusi le hallelujah o sana. Thank you, Lord. Praise the Lord. Le Yeremia e ono lona whai upu e walu. Ona au whaalongo atu ai lea i le si ufonga o le li, ua whaapea mai, o ai ea o te awina atu, o ai fo e alu atu mo i mātou. Ona au whaapea atu ai lea, o au le nei i nā awina atu i au, vi ia le atua whai mai o Isaia o le whai evangelia. Ai lea ua wheta lai le atua, o ai e awina atu, e so a sele talavou o loo, whaapea nā o na wha moe moe i ngā luenga, iai nisi lātou te, lo atu e sa la ilo na finangalo ni ele o le finangalo le tua mo au talavou ia la tu atu e sa la ilo na finangalo o lata lo na tu e mai le suafa Yesu Keriso tu ina tu ai talavou tama talavou teine fa nga ino la tu o langa mo o e malo finangalo tama o tele le saito o to e titi le au faingalo nga lo o mana o mia se au faingalo nga tama e au nasu e sele le saito ia vi ia ma faanene ina lo suaf fa manuia ia se ila so ia faia se filifilinga mo ila so o wa ole atua le tato se mafuta e ole atua mafuta ole atua e fa fofonga ila utalo ma la utalo e ale le suafa Yesu amen amen wow tolu fitu ta silima iva tolu o le ngalo yate o le tato laina o ye sisi o e fia vala au mai ai talo fatu ye o ilunga le social media vi ele atua fa afetai mo lo to wasi si mai asau ia matou ta talo foi ia la ta talo le mole ta ole fa le au fa malo si le au tangata matutua o ye nai fa fita o lo nai ngo o gram o lo il mauta ngase Father, we lift up Graham to you this evening. We thank you that you know who he is and that he knows you, Father. We pray for the difficulties that he's going through, God, and we trust in your hand through the doctors, Lord. We pray for healing. We pray for breakthrough, Lord God. We pray for peace in his mind, body, soul, and spirit, and also for his family, Father God. We trust in you. We have nowhere else to go but you. To you be the glory, to you be honor. In the name of Jesus. Amen. Go girl. Yeah. Sua whamarumalo e sukeriso e tu ina sua fo ia onga le whanau. Yes. Tama ia fua ele poto ma le tama ia te ila zou. Tu ina sua i fo ia aua ave e seina ia meolo wha lave ai ala tau wa onga i ai ala tau frene le ia ia suafa i sukeriso ia wha uo atu i frene le e ta ina ai ila zou tu tonu wa onga tu ina sua i fo ila zou wa maua i meo trucks ia wha penale suafa i sukeriso ia wha ino la so i le fili mana mai lei ia tu ina so ai fo ia ali i matama i tai fai a onga ile o ina le whanau wha manuia la so matanga luenga ele fai ngofie me uma ona o tama e ale lo suafa Yesu amen tolu fitu tasilima iva tolu tasilima iva tolu vala au mai ole taimi le nei ia tatou ta talo ia mo le malo le nei taimi ma tapenanga ole tapena atu mo palota o vivesi fo i ma o tele tama au mai se talo ia i matou te talo atu ai le atu ai o lo ila o fio le to fa tele o e sila fio matou tai pa mea matou te ilo o le matou va ai atu i lungo o televise le atu ai ia latou tala noanga e matou te talo le atu ai ia e pa iatu ia pa ianu o matou te iloa o le taimi o le afilifili ma o le taimi fo o le avevesi ai ma maua le atu vale te talo mo le pale mia ma lona ainga le atu ai talo fai e moni le latou te le muli ai i le pati ai matou te talo mo le tamao le ainga o ia o le tamao le ainga o ia le whanau le atu ai o ia fo ia mea e whenga ia ma ia ma le ainga pa iatu pa iane pa ifo lo fi le mu tama ia te ia le mautonu e mau ai fuafuanga va iatu i le vevesi ma le loto ngatasi o tangata ia le atua ia e fa tu la i mai ni fa
ni tangata fa to file mu ina a tausi file mu fa tu lai mai ni tausi file mu I to tonu o pati ole mato malo fa manuia ile ali pale mia fa manuia ila na au fono uma malana pati ta mapo o alava a lunga la lole atuai ia mana tua iai o lato a inga o iai fa ai poiponga iai fa na uma mea uma le atuai Elena ole Paule a ia avatu manatu le lei manatu e tā ua ia fa afofonga fo i o lato fa alongo ina itangata malo lato mana fia maua o fesoasoani le atuai wa mato uloa le tau le penisini o a uma mea wa mato iai tamā mato te talo le atua wa iai taimi so na lafo ai fo ia mato tala I le taimi ma le taimi fa mole tamā ia e malutia I la tau pa iane I le tele o fa oso songa le atuai le tele o mea o lato mafau ia e fa ia e alofangia le malo New Zealand ma le va ai le atua fai fua fo tamā fai fua fai ma le fa alo le atuai o e pele nei tamā ma nei tina o ona le atua I o lato a inga ia ta talo mo le malo le sa usa sta ma te talo le taimi le nei I le a foi ie o le atao ia le fal pui la tau ia fale pui ta mas ia tu e uma o fale pui ua oka ua matautia me ua matou va ai atu na I tangata ua ave sele le soifua ma le ola le atu ai ona le lima te tu lo ua matou ma le matou ngana o tangata le atu ai le atu matou te talo ia malu pui ia a inga le atu ai I urunga li e tau lava o fuala au fa saina o drugs ma le domestic violence ma mea uma le atu ai ia atonu ma te talo fa atula I mai ni mautonu ni e mautonu I nei a inga ma le lautele le atu ai e mauai se fesoasoani mo e olo fia maua ua mali liu nai pepe ua mali liu tina tolu a inga talua I nei tamae langona le whanoa noa ai si ia tupea I la wafio tamā le atu wai iai le God breakthrough le fili e tau mawhai e fasioti le ola o le tangata na e au mai e ola mo tau sanga na e tu mai a tamā mātou te tatalo ia talanoanga I a inga iai talanoanga I Māori I la tau I tu whaapena ia mātou le Pasifika le atu ai whaafile mu I mātou a watu ni whautuanga le atu ai tatalo mo e kalesia le atu ai ma lātou tatalo ia maua le alii manu o maua le taimi tamā mātou te tatalo le atua awale ngalo iai le atua o lo sila e iai le atua e alofa le atua ave atu ni ave fe au ia I la tau tama la tau te tau atu e iai le ala I siri atu I lo le ala o lo mafau iai fa mangalo se o le tangata ua punou wa iloa lona se tama ai mātou te tatalo matu atu I le nei taimi I le suafa o ke riso. Amen. Go loto. Yeah. So fa malo Yesu Kristo e siti atua ia tangata matua I fale o tangata matua. Hallelujah. Isa ia fastful fai upelus fumalaiva. Na te avatu le malo si e ua vai a oe wala ese malo si e fatu putele ia le malo si ia le sua fa malo Yesu Kristo malengaluenga mana lengang pa ia siti atua I lau whanau tama matina o lo itatono fale mai o lo mana o mia so soani o nisi wale ini o lato ainga au nisi o lo asia pe whanau tama mātou te tu ina atu e iai leanga le leo whanau o lato mātua awana I whaangalo ina mātua na tausi mai au mātou la iti lo mātou tua ia tu ina atu ai fo I lau whaamalo longa o lato tino I le tino ai sili leanganga mātou te talo o wha lava Yesu Keriso e malolo ai lato malolo atu I lo mamalu a momoe le po wha afuina I lato le ia lau tele o lo walofa tunoa wha manuia fo I ali matama I tai fo mai o lo wa ai I lato tutono fale mai I lato o lo kukaina me ai so se matanga luenga mātou te talo I ai au wha manuianga I ai le loto fia lato te tausi ai tangata mātutua so se fale mai ia ma wai
talai e to lua e to tolu e tala noi lo suafa e ai faatasi ma la fio e tu ina tuai le nei tula ia to e tama wa we talai e le pu lo au na e talai fo ia mose haleluia haleluia e alu e tu lumo le papa ai alu atu mose ma le to a o laua fio o lo e tuilu mal papa ese le matau tia o lau upu tama e te wha amalo loi lau whanau i le tino a tōma le anganga i le suafa Yesu Keriso. Amen ma amen. Amen ma amen. Praise the Lord. Tolo fitu ta silima iwa tolu sau se iwa aini a tatou kōri te hua le sau mai. A ole au ta talo i nai na ye o lo ngase ta talo mo Cardiff o lo o lo iei sau ni lona tautonga ile mauta ngase fa pena ya pastor Crichton, David Crichton, te talo fo i mo i la tau, David Crichton Maclara. Ta maa wa e si la fia i la tau, wa ta uatu o la tau suafa. Ta maa ele ai se si o mātou, e pei o na mātou te talo mua, mātou te sanga te talo ai pea le atua. Ta uatu o la tau i ngoi o ruma le atua. E ta uatu o e o lo ngā lulue, o e o lo nau e fia maua le ola, e tautua ina ai pea e ka le sia. Ai mai se a inga matanga luenga wa e tofi ai i la tau. Ha si atu i lo walofa le atua. Le fi le mu le atua. O fo mai o la mātou te wha moe le atua, o mai lau a fio i a li i mata mai tai fo mai le atua, le tō wha o a lava a lātou tonga fitinga o lo whai le atua, mātou te tatalo, lau wha au unga mana le atua, e te pai atu, e te pai ane, e te pai ifo le atua, ma wha mawhana whana, wha aloto te tele wha awhetai, ia Clara o lo iai bea i talane o Pastor David Tamā, fa afetai le alofa ma le anga le leo la wafio, fa afetai e o lo oasia si atu. Ia la wafio fa pena ia kari, fa manuia Owen mal whanau, fa manuia le ekalesia, fa manuia Emma and all the family Tamā, ma lato ta talo fa afofonga la wafio le atuai, i le suwafa o Keriso. Amene ma amene. O te whaalongo atu o e ta talo mo misiona, e ta ua ia o le ta talo le na o le misiona i le ngata i nei, malo, I think ne te talo mo tupulanga ia i le tāua o le moli mau atu, i le tāua o le whaonga misiona. Ta mātou te mali lie whaatasi ma ta talo atu le atu wai i le whaonga ina o whanau talavou le whaonga ina o tupulanga le atua polo kalame o ia nei te tonu o e ka le sia au wale au ina atu le atu wai o whanau ina ia toi totoni e ka le sia le atu wai ia tunu umamau le atu wai. Mātou te tatalo i le tō whā, mātou te tatalo whawhetai i le loto te tele o e ka le sia ai mai se fo i le vaai atu i le nau o whanau le atu wai. Ta maa asia si atu le atu wai, fe soso ani atu o laua fio o iai le sosia le atu wai. E soso ani ni mawhai o na malanga atu ma avea nu ese avea nu ese fai mauso o ta mai, mātou te tatalo le atu wai a inga, whaafetai le atua i whanau, ma le vaai atu i le ola mai te tonu e ka le sia, mātou te vaai atu i le nau o whanau, mātou te whaalongo atu, i le tala noa mai, tau tala mai i au fionga le atu wai, vi ia o se lui tele lea, mo i mātou tangata mātutua, whaamanuia i e ka le sia, malava le atu wai, o lo ngalu lue i tupulanga ma e au inatu i misiona fa manuia ya lui ma ane ma e kale ma isi e kale sia o lo lato ngā lulue whaatasi au wale au inatu le atu wai wis Papua ia o Uganda Tamā o le Pasifika le atu wai ai maise i Nepal ia maisi lava Tamā ia ai maise New Zealand nei ma le moli maua a tātou uma po whanau i e o lo wheiloa i ma whetau i ala o a onga e o lo ngā lulue university e o lo whai ma chaplains i to tonu o a onga e o lo whai ma chaplains i to tonu o whale maota ngase Tamā so se au wala lo whaau ngā ina i le au whai ngā luenga Tamā, mātou te tatalo whaamanuia le atu wai, ia whai awa noa le atu wai, ia iai lau whaau unga, ia maua le tangata le atua o Keriso, o e Keriso o lo ia i lātou. Whawhangu mai,
fangu mai le tangata, fa asino, fa amanatu ia fionga, awa fionga le atua, fa amanatu e kalesia, fa amanatu le lotu, fa amanatu le tatalo, ma awa fionga ta ma, o mato uma e lave vea ai, ma tau whanau, ai mai se le atu wai, le moli mau, o au ngā ruenga mamana na whaia ia i mātou le atu wai, lea mau te ai, lea aso ma lea aso, fa amole mole ta ma, fa amanatu mai, fa amanatu atu, fa pena ia sau, ma ngā ruenga o loo iai, e umai to tono le Radio Samoa, ma le latou tapua inga, ma le latou au naunga ta ma tau te tatalo ia whaise ai, a wale nei vai tau, ma le nei vai taimi o le tau sanga, i le suafa o ke riso, amen. Amen. Aleluia sana. Ia le atua tolu fitu ta silima iwa tolu sau o le mea ea ua e tu lau sa mo po fai ai sau e tu ua se fa atatalo le auta mai ta ilea. Ia fai ata ua tatalo nai tele. O lea. So o mai le tusi le alfo mai le o luka mai fauta foi sai ele fine we ya se ia le nganga e vai ai i ona tausanga o se fulu ma le valu pa mai ua fa no lava ia e le ma fai lava ona tu sao i lunga wasila fia o ia Yesu ona vala awa tu le o ia se ia ua fa pe atu funai ua salaina lo vai aleluia Wow. Praise the Lord. Fa mai ewi lava ina o savali ile vano le oti. O te le fife lava i se me leanga. Aleluia o sana. Fa mai o le tala ile fine lea. Fa mai o le afine o Abrahamo. Ai ina ua fetalai ia Yesu. Fa mai ua tala ina lona vai. I ai taimi e fa no wai pe foi ona sau noa ia. Ona ia Salome. I ai taimi e fa no wai la ta savali a Salome. Pe ona le tuse Yeremia, fai mai Yeremia, sa fa no ulo nganga ile atua, ia le o fai tau atu iai, o le fine le, o le fine o Abrahamo, fai mai se fulu walu tau sanga, o fa no longo ina, sa fa no ulo na nganga, ina ia fia va ayatu ile atua, fai mai o sa fa penau na nono atia sa tani, ai ino wafio mai le li, wa saola na tu wafo ile ua, wa fetalai Yesu Keriso ua tatalaina lo vai e ai tai me fa no waila talu ile atua ia Salome ia ai e sila fia ile atua vai le tino e fa no atu pe o lau so no tale fia ia ai lo fa manatu mai ile atua ia te ita ua fa mai o le atua mafuta o le atua tale manao o le atua na se sila fia me uma pe o lana salamo le salau tolu iva fa mai o sila fanga le atua ya to e ma o sila fia le atua wala fa mai le e o eso e mai ya sa o sila fia lava o e lava o sila fia lo no fo ilalo malo tu la ilunga wa sila fia mama o mai o mana tunga mai le ai lava se me lilo le sila fanga le atua po anio mala onga e te alu wasu ai le atua o le atua e fa fofonga mai ati o i so tono lo ta ainga so tono lo ainga o le sama fo i malitina ia i taimi fo i le ya se ainga se ia vai asu o fa le pula mai atama le pula mai atina ia uma te la tu tina fa o tama desta o le life ia me fa pena fa no wai la tato savali au tato ia nei la langi le sumau au fetalai lava Yesu Keriso mo o mau o tatala ina o tato vai ai o tato tu inatu ia te o le fo mai fa mai le ia fio mai Yesu ia malolo au e mamai ina ia fa pena na fa malolo ina il swafa Yesu amen malo tu loto i tatu tatalo mo i kalesia uma amen na itai e moni e lai tufu ale e kalesia ma le fono tatamae ma tu ti tatalo atu li ne fiafi ma le matu malili enga i le tai lava tatalo isi taimi ya matu ma tatalo lango le atu ai te asi atu iso se e kalesia le atu ai ia lato polo kalame o fionga o ina o fono tatalo o faia o ministries at mighty o ministries at tina o ministries at ma o ministries uma autalavo o aita mama tu ti tatalo le atua
whaamanuia la tau fuafuanga le atua e. Ta talo le atua ia le loto mau ia i mātou le atua loto fia o oina le atua ia mātou loa ia mātou loa le fautuanga i le taimi e mana o mia ai ta talo mo le fola ina o fionga le atua i se pule laa lava le atua lau whaau unga mana sa i linga o le tō wha mātou si ta talo le atua whaailoa lau o fio whaailoa encounter any pastor anyone that does the preaching in every church encounter la fio le tu wai fe ia maua la fio le tu wai maua le to fa e mafai ai ona fafanga le lafu ma moe le tu wai ai maisi lava nei taimi faingata ia le malosi itai o la tu ainga ma fanau le tu wai fa pe nai tangata matutu ai ministries a tangata matutu fa afetai o lo iai mea e mapu iai ma fia faatasi ai ma o ina faatasi ai o fionga ta ma fono tatalo ta ma o fono tatalo tina fono tatalo au tala vole tu wai pe wa mato wa apa tu iai le nei taimi ona o mawale taimi ta ma tatalo mo o fionga le tu wai fa ai loa la o fio i le o lo nau watu le tu wai o ai lava o tau mamao o ai wa leva ile to yalu ile lotu le tu wai ma tu te talo fangu atu popo atu le tua wa ai le mea o lo maua ai le tua le o inga o lo fa ai lo maua ai le o inga mai le a onga mai ia o fionga ta ma ta talo i resources ma mea o lo mana o mia i le foa i le tu wai ta talo le tua ia maua ia le au ma fola i tangata a wale manuia o le kalesia fa fia ina le tua ia le fai mea le lei ia le tausi fi le mu ia le fa feilo i tangata ma tu te loa lava le tua le taua o nei mea i tono e kalesia o le fa ta lofa ie ma fia e avatu fa aulu fa le atu i so se kalesia le tua ina ia maua ai le nau le na i o atu i tono e kalesia fa fetaita ma e te sila fia lava le lo fa fofonga mai i le au tango atu ma avatu o le matou nau ta inga ina ia le lango ina o tai malo latou ta inga o matou tangata le atu ai o lafu ma moe uma i le nei vai tau ta talo i lo mana ta talo o lo ta ua mai o lo tari pe o le vala au maia pe o le matou uso i asi malu le nei po le atu ai e oso ai lo ta fia ta talo ta ma ia e alo fangia ta ma o mea o le ta talo le atu ai o pero fetanga o a uma mea e fia ia o le ta talo tina o le ta talo a ta ma o le ta talo a itai o le tatalo e kalesia ma tupulanga tamasi i atu i la wafio o la wafio e te sila fia mea uma o lo fia maua le atu ai i le suafa o Keriso. Amene ma amene wow. Aleluia sana. Tolu fitu tasilima iva tolu ele o ngalo lava le ta watu le telefonu wa le asa le wata kalu ole upule na o hala mai le taia ona na fia mai atia mai awa a faito tele fa mangalo atanga se ala tonga sala ele fa mangolo no fu o tolo o tso ma o langi no fa pele e to tele atanga ta fa mai fa mangalo ai le ngalo ale fila ngalo le tua mo mau e se sau ona e fa mangalo fa mai le fa suma lima ai a faito tele fa mangalo ina tu tanga se ala tonga sala ele fa mangalo ina fo o tso e lo o tso tama wa o tso sala vi ele tu o fa ilo mai ele tu wa yai taimi ele fia ile tu ngane le tu fine le fia fo le tama ile tina le fia le fa na i ma tu ale o festa la ile nganga le tu yana fata o tu mai awa a faito tele fa mangalo ina tanga se ya la tso sala ele fa mangalo ina fo o tso lo o tso tama ile langi amene a esa o ya vi ele tua ai a faito te fa mangalo ina sanga se ya la tso sala e fa mangalo ina fo o tso lo o tso tua e ai taimi ta se fa longo ai e vili mai tanga ta i de ofisa fa sala fo isunga lo la tso ta ile le tso Samoa ia e sai mai o la tso ile lato le fia ia le wa fai mai le upo le tua ne fia
wa a faito te le fa manga lo ina tu sangata a ia la so ia eta wa fa pen anga sala ile fa manga lo na fo o so sama ile langi e mana o mia ile tua lo ta ua nganga fa mo lalo i luma le tua a pe fo ta ita a fa mai se me ia ta ita te alu atu lo ta loto a ina wa ina wa feta lai le nganga le tua ia le ale nga te alu ile lotu ile te le loto ma wala lo te le loto fa manga lo no fa tai le na upu o na upu ya o ina ita so le si ofa mai aleluia o tusi pa ia o malava a e a mai le nganga o le tua ia e nga e o e fa atonu ai ta so ila na mi o tonu a fa mai la le afionga le tua ia e alu ma ave lo tusi pa ia wa ina e te lo ai le mi o tonu le tua wa au le fa tau le afionga le tua o se le loa le lo te le loa le o le afionga le tua o lo uyai le la fai mai ai le afionga le tua aleluia ia o so o le atu ona fo ina mai ai le ia atu o so ia o so sa ili ona o so mau ai lea ia o so tutu ia atu ona so ina ai le ia atu o so wa ai se o le atu e mau ia o le sa ili foi e loa e ia e so ina fo ili tutu ia atu vi ia lava le atua wa lana upu o lo iai le mana o lana upu foi e malolo ai i tātovi ia lava le atua i le nei afiafi ia i le suafa manu malo Yesu Keriso amene amene praise the Lord Samoa ai a maute i lua lava o lo iai nisi amene na yo tato ai ngolo sa ili ngā luenga lava ili ufai ngofi ngā luenga o lo sa ili ia mai se whanau malatua onga ili fai ngofi ta mai patou te si ia te mana onga o lo mātou ele o isi ele o whaleo ai mātou te ilua ia mātou lava ia le atu ai le nau ma le tā ua le atu ai a wā le wha o ngā ina o whanau ta mā mātou te tatalo atu ila ua fio ta mā mō ngā ruenga o lo tele ia lisi o lo whaatari tali ia ina i o mātou tangata i ngā ruenga mātou te tatalo le atu ai ia ini awa noa le atu ai wha e moni o lo pi poloka e tele lava mau polo kiki o lo mātou whaanongo i ai tatala mai le tō wha awa noa le atu ai ina ia mawhai e o lo sa iri ngā ruenga wa uti pisi nisi wa tele pisi nisi wa tapuni o la wa fiu lava mātou te o manga ia i le atu ai alo whangia New Zealand le atu alo whangia a inga alo whangia kāpoti o iei ni kāpoti o laele o iei ni tau mafa le atu ai whaafetai mo food parcels whaafetai mo o lo o mawhai o all the communities o lo o ngā lulue i communities o board o uma o lo o iei tamā whaafetai o lo mauai i nā se malo si anga mo le nei taimi ai mātou te tatalo le atua i le economy a New Zealand ia tatala mai se taimi le atua ia pole taimi nei a wana ia mātou whanau a wana ia mātou a inga ia male sa i linga lava le atua o le tamao a inga a wale whaanga o inga o a inga o a onga le o onga o whanau ia whapena fo i mea o lo fuafua i ai i le suafa o Keriso o lau tatalo le lau tatalo ai tatalo mo tina tatalo uma lava whaamalo ma te o atu i o tau au tafa ma mātou tatalo le tatalo mo oe o tau na le tele o tau o lewa na tau iai le whainga o le tatalo le intercessor o le tū i le vā mo isi e le ngata i o tau e ka le sia o isi whai maile isa ia e ono lua Jerusalem mai wo o tau fia e leo i lunga o pā la tau te le whaalolongo e atoa le ao e atoa fo i le pō ai wha apea lava pea o tau o e tau ina i ova aua nei file mu o tau aua fo i nei tu watu i a te ia file mu se ia wha mauina e ia ma se ia whaia Jerusalema ma vi inga i le lalolangi ta māma tau te tatalo ia avatu le mālosi le tau whao o fionga o tu uina atu ia i la tau o lo wha mālosi ai e ka le sia ia ai mai se fo i a la tau ministries o lo ia i tatalo le atu ai ia wha apea ona e wha au ia i la tau le atu ia i le mālosi peo ia tu lava le tangata le tūlanga le tūlanga o lo ia I love
my pastor, and they said one time, le mātou te talo ia e tūai lo post. You gotta be at your post. Po le mea, po le pou le nai te talo ai, te manatua. I po fea lava fea, i o le nai ei lava lo pou te talo ai, whaafetai. Thank you, Father. Thank you for intercessors. English speaking, Samoan speaking, Pacifica atua. Ta maa whaafetai, e le maa losi le atuai, e ngā lulu ei me te talo. Te talo mo le Pacifica, manu ua mama na tua. Le Pacifica, ma le mea ese uma o lo tutupu mai le atuai, mātou te talo. I le tamau a inga le atuai, te talo i le saunga le mū le atuai, taimi o whaalave i taimi o matangi malolosi, mātou te whaalongo iai, mātou te whaalongo ina, lava i tala mea o meka o drugs, o whala au whaasesei, whaasesei na ai o mātou tangata, o loo sawa tu lava, i malaiva alele, ma mea o loo tūtai ia vaa le atuai, ta mātou tara pupuni, ia pupuni i le suafa o ke riso nei mea le atua, mātou te iloa le atuai, e wherua i lava le tangata, ma le tangata, o loo iloa le mea i se sea, o loo whai lava ona o le tupe, le atuai, ia iai le rangona le atuai, i le mea o loo whai ai se se, awa o le iunga o le whale pui pui, ia o na tia i fo i leo a inga, ta mātou te tatalo mō motu uma o le Pasifika, wa i sila fia le nau ta inga, ina ia manuia whanau, ina manuia a inga, ia manuia ngā luenga, ia manuia le tautua ina o mālo, tatalo mō tai le atuai, e iloa lau a fio le atuai, tatalo mō tai uma, alo whangia i lātou e le o whaingo fie foi, le whaalongo atu i polokiki al Pasifika, ia ilo fi le mūta mea nā mātou te whaafetai atu ai mō e o lo nofo i le nei mea o le tatalo ma le tū i le vā mō isi. Whaafetai mō lātou tatalo ta mā, whaamanuia le Pasifika, whaamanuia le talawhātai, whaamanuia le moana, whaamanuia ia o lātou ele uma le atua e whaamanuia ia mawhai, ona tautuaina i lātou e o lātou lau ele, ia ai maise le sami le atua e whamanuia tai maainga a onga ma whanau le atua e ia pupuni ma ia tapuni whai totoa e o ia Samoa le atua e whai totoa i le whiri e a vatu lava, a vatu e tau mawhai e whaaleanga, whamanuia le malo Samoa, whamanuia le mātou tai le watu mai le foe, ia ai maise le kāpene ta uma le atua, mātou te le tatalo i se isi mea mātou te tatalo le atua i le tō whā mai la ua fio e whai ai whiriwhiringa le atua au wāle manuia le atua e wāle manuia o nuu ia ma ainga le atua e ma le a ngai luma o Samoa le atua ma le malosi e le ali o lo taitaina ia e maise e uma le kāpeneta e whai pisi nisi le atua e mātou ti tatalo le atua whaafetai o lo tamao ainga Samoa e mātou ti tatalo le atua e lo lātou whaalea nganga ia atiri ai lo lātou nau i lau fio le atua e whaafetai tai e ka le sia o lo iai le atua e o lo avea le avenga o le aveina o mātou ainga ina ia maua le whaalea nganga i le aso sā ma le aso sā ia e maise a lātou potopotonga uma mani mea o iai whaamanuia i nai nui tua le atua e se vai i upolu ma apolima le atua e iai lo walofa le atua e whaamalu lau o fio pui Samoa mai ni whaingatā e lo maatu le atua o lau o fio mātou te whaamoe iai le atua e i le suafa o ke riso. Amene ma amene. Ia. Ai sisi tatalo. Tolu fitu tasilima iwa tolu. Ia a tolu o le pattern le o watato wa aia te iai. Tau tu loto. Yo se fi salo mo sa so whanau, aleluia le anga le mo sa so, ia sua fa malo Yesu Keriso e su ina soa ia ma so whanau o lo whapenau, o na anga le a se ma so i me ave ia i ma so e le ngasa fo ilea, le sau singo i ma so o ma sua ia, fo hai fo ile posto ma le hasa mai ia i la so tono ngā luenga o lo whenga ia i mai la so, e le whaingo fia la so ngā luenga e whaftai le la so tausi ma sua,
atua ma lo lātou whaelo lo lātou fie o lātou mātua e suina atua ia mātou whanau uma lava ia whamanuia i le ulu fafo ma le ulu fale a lefa oe o meka oe o lātou ala uma tama ia e suina atua i fo ia li i matama i ta i fo mai i le lātou ngā luenga i tutono o fale mai ia whamanuia ia lātou ngā luenga ia whapena fo ia o na tiute i taimi e whai ai a ta o tonga le ngata i lea o alii fo mai o tausi mai o i lātou o kukaina me ai tono fale mai ia whamanuia i lātou o kilini o a umalava ngā luenga ia mātou titalo ia whamanuia ia lātou ngā luenga lo mātou tama ia i tuina atu ai fo ia sia mātou e kālesia ia whamanuia atu fo i sia mātou e kālesia i le sunga ia John pasi ma le falitua ia i rasa i lātou uma ia whaamanuia atu fo i le lātou whapenao na tatalo mai mo i mātou i le nei ia fiafi lo mātou atua Yesu afa malo Yesu Keriso amene Alo tatalo mo sanga tatalo mo sanga ma e uma o fa uma o lātou tonga tulo o ngutu ma le ngangana ia oe uma tama mātou te tatalo ia ave loa lo wanga le lei lo malosi mai la wofio le file mu mai la wofio le toa ma le talitonu o lātou te loa la wofio e mafana ma la wofio tama pa iatu pa iane pa ifo le atu ai so se taimi ne isasi lava ia le taimi fa alongo ina ai le to atasi ai le to atasi lo fangia sanga lo fangia ia le ia yo la ua mai fo ma mafa ile fale fa fitai mo la tatalo tatalo atu le atu ai ia fa fufunga lo fio au si atu tangi atu ma tatalo atu mo isi le atu ai ia ile malosi ia mato mo tala fia wa lo vi inga le ta yo mato ngutu tama e ngalo ia i mato isi taimi lo tali mai le atu ai tatau na mato fa fitai ila wo fio i tu ai fa fitai e tatalo atu mo dementia o te tatalo lava dementia ina yo mato tama matina e le nga o mato o se tangata uma mai le whaingo fie, le mawhau le atua o le tangata, malona manatua o le aso ma le aso o ingoa o a uma, mātou te tatalo le atua pa i atu pa i ane, o laua fio e te whai vāvenga me mātou te tatalo whawhetai e o lo whangia i lātou, i so se maota o lo iai i wiri le atua e, tatalo whawhetai ta inga o lo iai e i loa lava le alo lofa i o mātou tangata whawhetai i whanau ma a inga o lo asia si atu pēa lava pēa ia i lātou i o i e kālesia o lo iai le atua whawhetai mo a lātou talo sanga ma le anga le lei i le suafa o ke riso whawhetai ma sanga whawhetai. Yeah, you can pray again for Louis and Aneli kai lava kakalo e alu le ako. Sao ia ngi si kakalo sao ma sao lisi sao o lo taimi le nei au maini te talo o avatu ele ali ia te oe ma te talo ai au le. Fa mole ma lo fa alo sao. O se mai se upu mai la na fionga pa ia le pe telo mo lo fai pe fa. Mai i o tō mai a sea o le maola o ia na lafo ina e tangata a ua filifili e le atua ua tā ua lava. Sua whamanu malo Yesu Keriso su ina atuai ia au na lo o tala ia le lo fina ngalo e tu ina atuai fo ia le li pule Aleluia le li pule a Pastor Louis ma le falitua ia ane whamanuia ia tai uma whamanuia i ngā luenga whamanuia i pisinesi ia whamanuia fo i le tala ina o lo filangalo whamanuia fo i le au whainga luenga le leti o Samoa ia whamanuia fo i le au auna ia Salome Mitchell Moe aleluia ia whamanuia fo i le ali whaasalau o sau siufanua a seu ia le ngasa fo i lea le tinama le whanau i le neia fia suafa manu malo Yesu Keriso amene amen whawhitai vi ia le atua Jesus Fai mai le fio ngā le atua. A o oi o wa salamo i se lauma le lua. Amen.
a o oe o vai e a fio oe whaavavau lava ma le whaamanatunga ia te oe e au tupulanga lava lea e te tūla i mai oe e muti muti vale loa lofa i siona a wa o mai ona po e a lofa i nai o ia o lava i ona ase ona tupo ina a wa o lo fia fia au na i ona maa lo o alo lofa lava i lona e fuefu au e mata tau fo inu ese le suafa o iova ma tupu uma o le lalo langi e mata tau ilo mamalu a waya tina e siona e iova e iloa mai o ia ilona mamalu e liuli walo mai o ia le tatalo a le ua mativa e le ino foi o ia i le tātou tatalo o le a ave le tatalo le anga i Jerusalem i Israelu ma Iran a tama ai mātou ti tatalo pia lava pia le atu ai i le vātau o lo o iaia Israelu ma Iran, Iraq, i o a umatunu o lo vātau ai le atu ai mātou te tatalo whaafetai o mātou vā ai atu ai ai fōlinga o e o lo ua lātou talia le tala le lei o loo whaafetai ma oli mai le atu ai. Ai mātou te tatalo pia mo tai lau pui pui ngā mana le atu ai. Mea tau o loo whaonga ina le atu ai o mea mātou te le, teimi mātou te le ilo wha upua mātou tatalo a o lau o fio ta mā ua uma o na mātou loa lo ua lofa ia Israelu le atu ai mātou te tatalo whaafetai mo le lau tele ma le tufaina o le tala le lei ua mawhai ai e Iran tangata ona mātou wa ai atu wa vivi i mai ma whaafetai le social media le atu ai vi ia la wa fio ta mātou te tatalo pea i le tō whā ma le tala noanga o lo iai le vāo mālo le atua iai se le leinga le atua ai a teacher Paul le si tai ia ma whai ona talia whautuanga mai isi tai tatalo mo Trump ma Amerika le mālo ma tautia le mālosi ma le atua ai tatalo ia avatu iai manatu manatu le lei e whai ai fuafuanga le atu ai i le awhianga o tangata i le waai atu e moni lava o lo iai o lo whaaola ina o lo sao mai a o lo iai lava le tele o i lātou le atu ai whaafetai o le tatalo na ea o ina mai a i mātou lo mātou tamai o i le langi ia pa ia lo suafa ia o mai lo malo ia faia lo fina ngalo i le lalolangi e pei o na faia i le langi ia e foa i mai a te i mātou i le aso nei mātou mea ai e tatau ma le aso ia e wha ma ngalo ia i mātou ang sala e pei o i mātou foi o na mātou wha ma ngalo i na aso i e wanga le anga mai a te i mātou au foi e te taitaina i mātou songa ia la vea ia i mātou ai le leanga a wae o le mālo ma le mana a toa ma le vi inga e whaavavau lava a mene whawhetai ta mā ia o mai lo mālo ta mā ia whaia lo fina ngalo ta mā ai le o loto ta ngata ua mātou i loa ua uma ona e whetalai ia e whaia lo fina ngalo a e leo mātou loto i mea o lo o iai nei le lalolangi i o mai lava ia i mātou i lalo i mea o lo o mātou iai i le suafa o ke riso le iai taimi o lea e maua le tā se fulu e lo mana onga ia le wai ele manga onga le fionga ia tina ele ne ia fiafi e le taimi o le aso lulu ia sa fai le mapo kala me marsunga le malul malo i le telo le vaenga fo le ape ua to tele ia aloma fana o le atunu ua afia i lunga social media yes ia ele ngatala i le afia i o tangata matutua ai pe ua sawa tu le afia o aloma fana o lo i tutonu o onga le temire nei i le whaonga ina o telefoni ia ma nisio vaenga o whaiona la tō whaonga ina le neva i teimi ia o le mana ongala le na tu atu luma le nei afia ina ia ma whaiona ma weselu te talo mo nei whanau whamon mene tai sau tau tonu wa sa ia ile manatu le wa fa manatu mai le
ta mātou te si i atu le vaenga whawhetai mo mamalu o le malo po o li leo ma la lātou ngā luenga o lo whea ngai ai le atu ai whawhetai le toe longo mai ma whaamanatu mai whanau le atu ai ma le matau tia o le social media o telefoni ma wheasua inga o lo whai ai le atu ai mātou te tatalo ai mai se ia mātou whanau o onga le atu ai mātou te iloa le oi ulelei ua mātou wa ai e iai whaingata ua maua ai isi le atu ai e tatalo mo mātou a inga ia mātou mātua le atu ai fisoso ani mai ia o mātou iloa po a mea lai telefoni le atu ai po le a lava le matua o le tamaititi ai a o ilalo le pule anga matua a le matua a o totonu o le a inga le atu ai mātou te tatalo a lofangia le atu ai ia pa iatu ia e pa iane ia e pa ifo i mātua le atu ai e ia ile taimi e matua i le iloa lava e lātou la e whaapea le atu ai o la e le lei lava le whaonga ina e whanau ai ngalo ai o lo o iai whaafita uri o lo o iai whaafetai i leo ma le racinga mai o le nei point le atu ai alo whangia mātua Samoa uma beware of the social media ia iloa ai mai se lava i tupulanga la loi fatu ia le au young adult o lo ia le mala malamanga o lo mawhai ona tala noa ma mātua a o naia mātou teenagers ma isi la i tifu le atu ai se i alo whangia fesoso ani mai pa i atu pa i ane pa i ifo wa au le atua i to tonu o a inga i nai mātua i le tau asuina i le asuina i lunga le atu ai o le awa inga ina ia avatu i whanau le atu ai i le suwafa o te riso mātou te tutu ma mātou te e atu i le ti apolo e te nau e te sau e te whaalea o ngā i o langa o mātou whanau mātou te whai atu toi foi i le mea na e sau ai o e ua ia ke riso o whanau i a ke riso mātou te tatalo atu ta māle atu ai whaamala malama fina ngalo ma mata o mātou o i mātou mātua le atu ai ina i o mātou iloa taimi o talanoanga taimi o lotu i afiafi le atu ai iai taimi ia e mawhai ai o na tu atu le tamaititi pena mailo na aso pena le lei pena le ai le atu ai ia o ina ia latou apia onga o mea uma le atu ai e iai le ta mama le tina iai o te mātou te iloa e to atele i latou te whaia ai ta talo mo nai mātua ne iai le pongi sā lea lai whaapea lai okay a Sam po Peter ia po Trini po ai uma ai ngalo ai o lai whaia na polo kalame o le matautia le atu ai tu lo e mata ngai le mata ngo fie isi mea o lo whaia le atua tau mau fofonga tau malau sila le atu ai i le vaai mai nei mea ta wha mole le atua wha mamao a mātou whanau tu mai le mata ala ia i mātou tu atu foi e ka le sia le atua e fesoso ani i a inga ai mai se e o lātou counselors iai counselors e iai leo o lo fesoso ani le atua e mauai le whaamatalanga e mauai fo i le apoa i le atua pe a lātou iloina le atua o ia o ngata ia mātou te tatalo atu lea malo mātou nau le atua i whanau a Samoa e opongi mai le atua ona o whainga tā o lo o iai nei le o langa e moni e sua malie ma mātango fie ma le lei le wa ai atu ai ngalo ai le atua o lo o iai lava le fili mea uma pa i atu iso o se a inga wha a mawhana atu inisi o fe ngai ma nei whainga tā le atu ai iai le wha a malamanga e malamai o lātou loto ma o lātou iloa e ala ona involve leo ona o le alofangia i whanau le atua iai tū la fono ia ma le o langa soifua malolo ina le lei le ngata i le tino a o le mawhau tatalo ia mātou tatalo ma puno nou fusu male ti apolo ma ave ese i le suwafa o ke riso le atu ai wha mata ala i mātou uma lava le atu ai ia mātou whanau ia wha pēnafo i nā o mātou tua oi le atu ai le atu o le tatalo lea mole nei taimi i le suwafa o ke riso amene ma amene vi ia le atu Samoa e le whaingo fiele le
le va inga o nai whanau I nei taimi. Ia ai lea o ia e lau puata ma whainga. O le upu e whaingo fio na mātou tautala I lea upu pe e whaingo fie. A o le fisoa soa ni atu e tu watu I au tafa. Lau tatalo ne ingalo I ate oe. Whai I lau wō le nae te lua tala noa. A tu umaloa le tala noa I lesi taimi ai whai le lua tatalo. Tata talo mo ta whanau. Tata talo mo le ta whai poiponga. Tata talo mo lato wa onga. Awane I mai tau I lau wole nai te lua mawhana. O lai ai mea e wha le tonu ono e mana oi e te tala no ai I oe ta ma wha awane I o mātou mamale atua a iai le whai le prayer partner su e lau wosi di siro na efia iai whawhesa nga I le tatalo ma si I o lua a inga ta ma a vatu I ate oe oka le langi o lo a wanoa o ufufonga le atuai e te sila e te whafufonga le atuai e le aise me lilo Samoa ma mātou whanau ne I le iloa ta ma ona ele o whai alo mātou tiute I te talo I lunga o le itio te talo po te tonu fo I o ekalesia ia po te tonu o mātou a inga ia sili atu le atuai taimi e tu atuai a mātou whanau o le ao atu vi ia la ua fio ta ma ne I o mātou so ono o atu le atua ai mātou te talo I lo ba ia ma lo walofa ma lo mana le atua fusia o mātou a inga wha a mawhana inisi o mawhatia ono o mea wha a penei le domestic violence le lima te tu lou o lo utu ma le afi le atuai le pa I lima le atuai te tatalo ia manuia wha ai poponga uma le atua ia mautu ia le whea ngainga na whaia I le amatanga le atuai toi fo ia I sa ili le fesoasoani sa ili le counselor sa ili a mata I lau wo a mata a e masani le I lau e ka le sia tolo I sesi a waite ma ai le manuia I le a inga vi ia lau a fio ta mapa I atu fafangu atu le atua I o mātou tangata ma a inga le atua e tā ua I lau a fio so se wha ai poiponga so se a inga so se ta maititi mai le matua se ia o le pepe ta mawhi so ani atu le atua I le suafa o kewi Amen. Praise the Lord. Yeleli malo tsala. Malo. Wow. Ia o peo na tau whaafofonga mai. Ia. Toi tasia. Okay. Ia Samoa e la ua si I mai le lima le pule toi tasi le mātou te talo. Po o le a lava se mea na e fia whaafofonga mai iai o te talo atu. Ai le I ta ua tuina. Mātou te talo Samoa e mātou te talo ina ia whaapea o na avatu e le atua le talo I lo fufonga e te talo ai le atua e whaamangalo ne iai lava le atua e ua sasi ua ova le mātou o I pe lua fesasi e mātou te talo Samoa e ia e alofangia le atua e outua oi ia e alofangia lau whanau ia e alofangia ia e ai a e alofa ia e whaapena ona e alofa I le whanau alo uso whaapena foi o whaapena I outua oi o au mea uma ia ngā luenga mātou te talo I whaingata ono I te tonu a inga mea lava o ngā luenga ta mā mātou te talo atu ta mā ia ta tala avanoa ina ia maua ngā luenga e o lo sa iri ngā luenga mai e mātutua se ia o I tūpulanga mātou te talo fo I e o lo umia ngā luenga ia whaatawa ina le whaamaoni le atuai ia maua le tūlanga o lo iai ia pesi ia tufo I lunga ni tūlanga maua promotion, ta talo mo promotions a matou tangata le atuai e ua leva o lo waafu le tautua o lo whaamaoni le atuai e ta talo ia maua ni lato promotions maua ni CEO lato totongi le atuai ai se a e ta tau na matou vala au atuai ta talo masanga ta talo le atuai e ta talo mo vai a inga le atuai whanau le atua ia le anganga o le whaamangalo le atua
ia pole ale whaingata ia i mātou umalava le atua ia o mātou loa tausi le file mu o le uso i le uso o le tuangane le atua o whanau ia whaapena o na vaa ai mai o lo ola i le whealo whani e whaapena fo i la o na tawhe atu i lalo le whealo whani le ai e fina ngalo ia ila ua fio tama ai ua mātou so ona ma tele nau le falala o mea ua mātou o i ai ta maa o fea a mātou o i ai o lau fio mātou te pe panu le atua mātou te tali tonu le atua o mātou o wa fafine ma o wa talii o e tō fia mātou mo le nei taimi le atua o i mātou o e seta i le nei taimi a wafu o fuanga la wa fio pray le atua ia maua le malosi o mātou uso uma o lo tatalo le atua ia maua le malosi ia avatu le tō fa asino ia i lātou ia maua ni ia mātou wa ai o mātou mata i tali o mātou te talo ma a matu le vi inga e na o la wa fio lava yo ia i le vi inga fa afetai mo Samoa mo le ono sa i le ni afiafi fa afetai e o lo te talo fa afetai lau fa mangalo ina fa afetai lau fa malo longa fa afetai lau file mu le atua fa afetai lau wasi singa le atua fa afetai lau wa fionga ana le ai lau wa fionga ia wa uloa e alu mātou tu le te talo i le suafa o ke riso wa mātou wole atu ai. Amene ma amene. Samoa ia ole na ua wha i watu le mātou polo kalame ia Samoa le ai o e pele o tō ia i mātou ia talo sia o lo pele fo i mātou ia o tō ia manu ia tele o sa lo me mito moele nei ia manu ia tele lo walo atu i le sapati o ni o tiute o lo iai i le ainga. Masa iwa tulo tole au mis bati fa soifua ia Samoa. Lea, lea, tu ai.
Lewa tula mai le tātou teimi i le nei whaivanga le whiwhi ma le tautua Radio Samoa sifili mai vatolu a mo. Ia, ma le tātou proklame a mese i le tātou tautua. Ia, ina ua toi sa kuru ma le fitu minute le tutoi o na tālo lea. Le itu la e se fulu, ia, ma e toi paupo ina minute o le tātou proklame le tutoi. Mo le toi le nganga whaafteitele. Ia i le tātou a tenu e tu se fwoi ma le tātou maftanga. A mese o le tātou por kalame pe o na whatautaia e 99 le nei fwoi vanga le fiafi o le tātou fon talo ia po le tātou pray for you. Ia pe o na tawala mai le tina ia Salome Mitro Moele ngata fwoi lea pasta tuloto misi pati. Ia mese o le tina ia talo sanga se yuli politiu atoa. Ia o lo faisi malo longa ono ngasi o le tino. Pei ona whenga i. Elmana tu maulunga la tu e tali umanitina ia i se taimi o luma pe a buli alofa le li e mawalo na malosi ma faa wawai le tautu e ala le tātou porkalame o le te talo mo. Oi, la tu wha mali tātou porkalame le nai le aso Freile o le vai aso a sau pe a tātou wauli atu i se ola ma se malosi mai le atua. Ia, whaftai tu fo i naitina, whauna ina le taimi mo le tātou porkalame anga leile atua le tētali watu i mota malawa. Ia tātou alalanga i le filemu, le ola fiafia i atu mau, lo tātou whaaola o Yesu. Tupu le afio i le mea mamalu e vivi i ai angelu.
atu sifuru maligo minute le te toe o na talo leo le tula se fulu. Pamonia te foi malo longo le nea fiafi se uso ya teo le upolu. Whaftel whatasimai Amelia Mikaele. Alofa atu whaftel whatasimai le tato porkalame. Ya le ngata foi lea o tato wo mapaanga. Ya pe ona maua mai le tato tautua ile ne foi vaengo le fiafi. Taulunga ile nao le tato porkalame. Anga leile tua i malo longa. Ya me se foi fufuanga fe un neva yaso pi safe le fai ma fa le tono le tatu tau fai si malulu le ngata foi lor savili baltimunga ya manuia le long weekend tatu filwa yai ile va yaso fo le lofa maranga le o le tua manuia tele malo longa le nepo sa si fonu se fa so fuia. Atu